Lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu ka thangvah e. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tan, ei bamna ho sali, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Sung mi cheng lunggito in, nangma vahchoi la ka sa uve. Nei man dongna chan uva nei man diuvin ka hung kipe uve. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Ana nei tautin. Pathen in phatpha eipeuvin, tujingkah imat louna pen u, maicham program, jingkah fasting devotion hoi mang jou tauvin, abana tua hi maicham imat louna pi pen u mang thei dinga phatpha eipeu Pathen masapen in thangvahna sangtah eipeu, ama eipeuvin ahi. Kipa umin, ipi le tujingkah kimanchahna diu program khat hung sim lhang katin, aban ban a kino lou hila, naote ho, chapang ho, nanu toukhop lou diu. Chule, alen ho jong kino lou hila, phatah a, tua hi pung 10, pung 1 lhing nailou hin, 12:40 ahi panin, chule kin thempu a ipanpi diu, napu, ipa neo, ipau, pastor pa jong hung nailou hin, kin anei jeh a, ama hi kin anei jeh a, ama lama, ama kin kichai phat lama hung ding ahin, ama jong ingah nau jong hin tin, program aban ban a, ol ol a nei che diuvin tin, ipi le, jingkah kimanchahna diu program hung sim masa inge kati. Conductor kahile Pu Mamang Chongloi te kahitan, kipatna la Jesu nei hin anom. Chi lam kulai lampi diu hile Pu Hanggin le Pa Guplal and family. Amahon chi Jesu nei hin anom hi, track a, ahung kilha jongle mipin la isah khom uva, amahon lam kulai lampi diu. Hintin, abana kipatna taona Palalboi Shillong. Abana lemna thusei, Pa Kuplal Koite, special number, Kimkim te ucha Zalenmun. Presentation, Nunga Olivia le GL Linlaljui. Inneite phat hintin, Gal Hensat, Pa Hensat le Nu Chichin, special number, Nunga Baby Chonghang Veng, Pigun phat hintin, Pi Alhing Chongloi D Phailin. Abana tute chate ho pundohna, chi tute chate ho pundohna, amaho, maicham isempiu ho, alekha simnau, ipi malama detail tah eihung lamkaipi diuvin, Pu Lalchim D Phailin ahin, tute chate vang thumpina, Reverend Thangjakap. Vote of thanks, Pu Hanggin, insung chairman. Phatchaina le aneh taona, tupa upa, Pa Kom Zalenmun. Ahi, chichu tuin kai kimanchahna program hintin. Tuhin amasapen a, Pu Hanggin le Pa Kuplal te, lamkul a, Jesu nei hin anom ti. Lamkul ma hon ilampi utin, mipi ho jong sa utin, tomun a. Lhimtah a, amahon eihung lampi uva, eihon lhimtah a isah diu ve, amahon kou tauve. Jesu nei hin anom kipana thuguh chu. Ka lhagao Pa Lalboi Shillong ama phat ga pi uvin ahi. Hatchungnung ka Pa Pathen Hepa, lungset le dang tah mai nei chung sa Pa. Chulai muna Hepa, boina le hahsatna te ima umlouva, insung mite nan gol program te ho, chule te amaicham te ho, nikho ni, ni chan te ho mang thei a, damna pha te ho neipeh jeh in nakoma kipa thu kalhun ahi. Hatchungnung ka Pa Pathen Hepa, tua mabana program te ho phat mang ding ijakai a, nangman nei umpi uva, ta chu, chunglam, polam a imacha boina umlouva, aphat te ho kichai tokah sea Lhagao Theng a nei umpi in tin. Hiche jouse chu chonset a kam lai teu a thisan mun lut a ilhat u ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kipana taona inei jou tauvin, tun limna thusei dingin Pa Khuplal Koite ama phat ga pe uve. Agetvei channa, Upa Let Dolin le Pi Nemboi, tute chate insung maicham mang thei ja eikoi uva i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni nikho hitobang phat pha le, chule hiche iman lou, iman theina pen u hile, pute, pite ho hin, nute, pate ho hiuvin, u le naote ho, tuni nikho a na phat manlu tah ho nahin dalhah uva, lai muna hiche program ho nahung suhbulhit jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seijin ahi. Chule adeh in hiche khosung haosapu ahin, lai muna eihung lhahpiu, eiho imacha hijongle eiho insung maicham ho eihung umpi thei jeh un amaho chunga kipa thu gaseijin ahi. Ikim bol thei Pathen ahin, hijeh a chu eihon tuni phat ho iman u hi hoitah a le phatah a kitup tah a iboncha keiuva iman ding u deina team tungama kahin sei hin tin, mihem nina seikhel seival hilou seilhinglel tampi um jongle, chu chu Pathen mina kingaidam diu, ngaidam kahin thum e. Kimkim te ucha Zalenmun, amaho aphat man lou dingin kakou tauvin ahi. Abana hi presentation hat ding tai. Khat presentation phat masangin chairman pu hat, amaho, committee ho, ti tiang sangin, ana kiging um in lang, abang le chairman pu, abang le secretary pu, abang le finance nu kong ko ko ding, nangho chu nanei khat di ding tin chairman pu phat ga piu te. Cha hung khom ho jouse, chairman, secretary, finance, kyo, nabonchauvin lemna salam khut ga tung vo, kahin bol uve. Nomtah a, lhum keiya pang ding ga ti me. Kyo hai kadin doh u le, kipah thilpi ahilou le. Lapi, ti jeng e, thil dang be lou e. Tuang chun melse na lom lom e. Chulai a, phone hung kutoh jeng chu. Om lom, la sa u boi hel jeng. Operator pa Thangbuchon jong, hoiya na chi ham. A phone jong veng jou lou. Olivia chelang 20 ka la peh u. Mi ni bang sia mi, mitlhi kiti vang vang hi bang sia na ki um a. Na anu ni, ani lou la nu kom ka lou. Chule, hi bang sia mi, hi bang a, dip kil cha thei da nu lin kom phun chelang 10 ma ka la peh u. Anu lin e, anu lin min mo e, anu pa poi a boi tui na hil man lou. Anu lin e, anu lin, anu lin tu khel le. Tang Jobes, tabang a hi, mi thusei pe la phone na ga gu ta lou ding, mi la sa kho lai lai ta, patan na hil cha na ding. Ang la loi loi, ang lang. Chule, hung thei chiat ama hoi ga pui ngai khel, khel hun tuni. A lhom a tam a boi lam kigel gel ponte. Mi jouse kipui ta a pui ja, chua chairman pai chi jo jen na le. Kimo ngaidam hi pen tama jong tunung tuban lama ho changa hung theina din che mala 100 ka la pa. Nau jang ko jong. 100 ka la leu chun tunung tuban hung khai ta ve ta. Sing nang gira. Chule jan ha. Cameraman pa hi jo le replace na bol pi du. Chule jan ha mi nupi ho video ga kila di ati ma mi hoi ta ta volleyball kiche ma mi ka lai du no. Um hem ta le. Sei ngai lou ta a. Ground a nupi ho ga no do a volleyball kiche mo chu koi koi ta boi. Som, Chochon, Lenkholun, Seiboi, Haogoulal. Chichang chu gollhang hin tin, upa langa hi, Khuma, Pastor pa, aban le Pathangboi, Chairman pa jong hin a lai siat, Pasim, Ukhuplal, hichang chu. Hiche gollhang ho kom chu 20 ni la, la upa kom chu 50 nga ka chom vo pa. Tunung tuban le, nupi ho lhaseu cho, ga kisei sao deu le. Video a volleyball bet bet bang ta lou ti va lhaseu a, a um nom ta lou cho, a um nom theina di va le. Tunia bu tui ta ne theina di va cho. Ngaidam thum na, i leu lou vai le ma lungdam ta lou di vai, jia cho ma ho kon report ki mo ki bol cho. Chairman pa masa pen di na le. Ka lo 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 bai, amin chu vem lang chom khom lo lo lang. Tuna hi bai, chate ho na. Chate ho hi nangho phone camera ka kap jong ngai lou, tuni nangho ni koi cho. Tua i mang liu sa ngai dang e. Warning ka pe cho. Tua hi nangho camera kap jong ngai lou. Na nute ho, pi to ni nute ho, pate ho camera hung kap na ve ta o. Tuna nangho ni koi cho, che na mi mai na ve diu. Tua pat na phone hung koi kit, kit pen pen chu. 100 ka dang ka liu sa di cho. Upa ho 50, chate ho 20. Liu sa o. Na phone na lou diu i nute ho thase ka mu cho. Complain hin bol hin bol jeng o. Chule tupa Mangkai jong hi, jan ha jong sport kibol. I nu jong hung pui kit lou. Ang nu jong hi kit lou na le. Tunung tuban le, sei se se jong ngai lou va, tupa Mangkai te nupa hung 100 la lou va. Ni hung pui lut theina diuvin na le, 100 la peh o. Tua jong Mangkai teni jong lungmong tah in um thei tai ti kahetsah vang la um thei ve le. Eiho a dia, insung upa Palen Khupte hi, melmu khatcha umlou. Ipi ti ham ti jong het pha hilou. Boina nei le vang ti het diu hin na la. Boina neilou ahiuvin amaho hi bolkhel ding tah nei chu ive. Amaho amani hung thei jongleu Seipu teni jong um, Momon te jong um, Chinneng te jong um, Ngaidun te jong um. Abolkhel nau hi asang talun. Tunung tuban le tabang hi abol kit lou uva. Amaho thanop pen la aphat pen a hung pan na diuvin. Ama tuchung amaho chet kigam le phante. Chule, nangpu man jana, 200 kape de boinu nati pen chu nala tau. Boinun 200 ati pen chu nala tau. Jana boinun, Lemkhop pen a chu, 200 atia, video ala hi ho jui. Chu ta la ngal jing tan le. Jole nung nunga khat sang. Boi la su ta. Oh, nala su ta na le. Nanu, nanu. Na pang pang ham, pastor hi nala thadom dia, 50. Chule, ahung gei ban to. Pastor pa tu chana mel mu hi nai lo na le bo. Ama cha 100 la pi. 100 la pi. Ama. Na. Pigun imo gap gap jeng me jo le. Isu mei piu jai nung la pi kit kale i bu kit di wa na le. Pastor pa phat bol nau te ma na le. Ka sei ta cho, phone kiti chu. Nang tun doh kit ngei ngei ve le. Ka liu sa chet chet di chu. Ha? Tu jingkah na. Oi, tu jing that sa ni ko tu na ti. A jo diu ko kit ba. Tu na. Oi, hung pot. Inpi te hi. Na pa len jong kimu lou, na nu len jong kimu lou. Adang ho jong kimu lou na le. A gel kho lou jong hilou na le. Boina neo le imu diu chu. Hitabang hi tunung tuban le bol kilou ne diuvin. Jan ha chu na pa jong i gap tau chu na le. Jong le koima cha lung oi kimu ta lou. Tunung tu boina nei leu het jeng diu na le. Tunung tuban le. A khut ti kilou ne diuvin na le. Lalkim koma. Lalkim koma. 100 la vin lang. Na Khuplal hi ama hi amin lo hi. Apu pa tunung tuban le. Phat ka cha na hi la. Ya pu nang jia thiam liu jeng ni ka sum nei lou to tia. Ana hi cha kum kit kum dang la thanung pen hung pan na ding. Na Khuplal koma. 100 la kinun lang. Chule, na ni Kimsi hung am? Na ni Kimsi ama jong hi kisang hel hel u na le. Ama be en jong, a upa be ana hin hel lang na le. Nia, nang hon thanung poi, tunung tuban na hin na di na le. Tukum ong chu chang man kipu a chi na lai tu. A kihu a kihu thei chu ka het chu. Na ni Kimsi koma jong 100 ka lo. Tunung tuban le patan na hin na di. Lalkim kom na la ta boi. Lalkim jong lunghang hel in mu bo hel in na hil ta tunung tuban la. Nang ho ji ahi ta hi. Adung a vai a mi jouse ka liu hi ti na. Pang man lou tong in la ti na nu ta na pa chu. Tunung tuban le tu a chate hon ko bang hai jo jo na din. Ale tun program hung kipe so kai vin program ko se se ga, kha de so ga bol te. Program. Amin, min ima dinam. Kuku, amin. Adang pa vin. Yang ma nang ala. Pi lo na. Ahin hai. Ana koima kipom to lo cha. Haosapu jong pi chu na le. Haosapu i, he pa nin pom le ka program pi chu. Nang pu hai na le. O, kho lo pa. Sa ni ni na le. Ni na le. Lalkim te ni vam na. O, kho lo, kho lo. Chi chu koi a. Tua chu ni thei diam mo pa chai ta. Yamang chi program tua chu hui hol ta le mang na la lo di ta chu na le ama. Program hi kive ji ahi. Chilai na hung choi diuva kihom hi. Phat te cha na na koi diuva kihom hi na le. Tunung tuban na hung choi ni 50 la uva. Program chu pian na. Chule haosapu jong. Mi a tute a chate hi bang ahi u jia jo ana le. Program loupi tah kipe ana le haosapu jong. Tuni hin choipi mai mai le bang kipa um he di ana le. Kum kit kaman phat na kong pi u le program nang kichoi na ding in le ama jong 50 oi la pi u. Ina lai program hung choi lou chu hil na hi sang ta lou. Ni. Na program la. Nge kipa um ta lou. Chibai bol lou. Yau Lalboi jong. Program ni na lai. Yes. Pa, chilanga jong. Kanu neo. Nge, khungai, khungai, khungai to. Nge, ala chi hung hai na la. Yau Lalboi jong ta haosapu jong. Isei ba, inang pi, kipa thu sei in. Aban. Ya choi na. Si na nga la. Ala chi. La, yo 50 la. Choi na nga la. Ya ka de de. Kei pi nge nge nei chu nang mang mang chu. Oh, 50, 50. Boi, Helen na nga la. Helen la, boi, ama Helen. Helen hung pok kit lou. Tunung tuban nang pon diu 50 la, hung poi 50. Lun na nga la, lun. Va, va, oh. Lamboi na nga la. An nga. Chi ve tang, kum sia jao hoi. Pute tu man ta. Ni na nga la, boi. Boi, na Molsom te, boi talouvin, oi ngaidam mo. Na Molsom te ngaidam tu nan, boi, nani kom hin 20 kati mo. Boi talou, ana ba de, boi, boi. Ana in ka um jeng e, dong dan, amo ba dong dan ti. Ana hin thei pen ve ta. Ani lam hi. Ama hoi ka mo kam nong ha, ahi thei poi. Ahi thei hoi ka le, tu ka di le. Lilin te la Thanglen Sing na program boi. A chip dan ko. Chal mo mo. U Thiam Neo te la. Ha? U Thiam Neo te la Lin pu te. Thiam Neo. Talom lo. Ching na. China nga pu to ni ka ti le. Nang o cha i bolan tu bu. Koi cha te te. Mang kai ta. Boi, ama hon. Chilanga ko nana som ni boi, som ni ni. Ong, as, ong, ong, talo, talo. Boi, som ni, som ni ko, hana, chapa, som ni la, nang ko ma som ni la. Kim na ko ma som ni la, boi. I Mangkai, i Kikim ko ma som ni la. I Aojang ko ma som ni la, ma. Na, di tong boi, na hon, na phat lo, je man, pa te, di, di, na lo, lo, lo. Tu nung tu ban la la. Sa sang chi jong khu. Tang lo. Ama mang song nga la ti mu, sa sang khu. Som ni la ko, sa sang te khu. Lang khun ka to ta boi. Boi, to na di lun, to na di anu gun di ta boi. Conduct pan party pha pha gam pikin tin chi chan chu ka ki man cha tun conduct pa pha ka pikin ve. Presentation phat hi intin, ei lamkai Pi Divin, Olivia le Linlaljui hi intin, chu phat le ni kin Pi Divin ni, ini te phat hi intin, Pa Hensat le Nu Chichin, ama teni hi intin, amasa nu kha nu chu nang teni, i, kisia dan dan hi ma hi intin, tua chu phat le, tua presentation phat jou le, ini te phat i pe diu ahi. Amun ta le, apa kai program. Kimangcha thei dinga, eipuihoi uva Pa Pathen thangvahna peu hitin. Presentation hi tuni a, hung kipe ding hi, chulai a, khosung, tolsung haosapu toh, pi, chulai a, program ei host pi u, i gang u, Hensat toh Nichin intin, hiche hin, Olivia toh chairman pa hung dingdoh intin ka koma, ban chule, presentation hi aban bana kan che lha diu ahi. Hiche lai muna nomtah a, khosunga hi zalen tah a, inop bang uva, inop mo le i-e uva, inop mo le, ilam uva, inop mo le la isah uva, ikimanchah theinau, akhu henlang agam, eina satpeh uva, zalen haosapu hung dingdoh peh uvintin. Tunia keihon, kabol thei sun, kabol thei sun u, pon, hi, pah tah in ngailut jal a, ihung sanpeh ding ka, eipehdoh peh diuvin Pi Gun kahin kou ve. Kipah um in na, amahon khonom tah, mun kilem tah eina satpeh jal uvin, ground jong kilem tah ana nei uvin, noptah in ikimangcha thei uvin, khosunga jong kiphatlamna beihel uvin, ikichem uvin, ilhai le uvin, jan hi jong, jan sot tah, baro khat lang chan i-e uvin, chu jouse chu, lungmong tah i um theina jal u chu hile, haosapu tua hung dingdoh pau, haosapu jal ahi ti chu, avel a kahin seidoh hintin, tunia kin, thupi pen tah gateway channa, Pu Letdolin, le Pi Nemboi Chongloi tute chate hon, ina kimanchah jing u, program, ei host peh uva, Pu loikhatna dinga pa hintin, loikhatna dinga pu hintin, loikhatna dinga gang hintin, Gang Hensat le, Nichin ihung dingdoh peh untin, amateni keihon, kagon thei khamkham u ngailut jal a, kahin gon u hi kipah tah a eisanpeh ding kahin tem. Memento, Hiche simlhahna hin nei inge katin, mangmo thilpeh, hiche kipah thilpeh hi Mr. Hensat Haokip le Mrs. Chichin Haokip in Pakai kum 2019 a, Late Upa Doulen Chongloi le Pi Nemboi Chongloi tute chate ho, Pathen koma maicham sempehna, kin gon ibolnau chunga kipana jalin hiche mangmo thilpeh kahin peuve, Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen. Dated Zalenmun, 5th January 2019, presented by Late Upa Doulen Chongloi le Pi Nemboi Chongloi tute chate ho. Hiche hi chairman pan hin pehdoh peh diu ahi. Tun Olivian, Pun Saipikhup, Sichoki ho presentation phat hintin, hiche a neokhat hin seibe leng, pon nung hi ani ni ahi asan kahin lhen nau chu hile, ipi ham tile, haosa pon, haosa hin jal a chu haosa pon san kahin lhen u. Hiche na bana chu, phungse sohlouna a chu, Haokip ma chu kiti pen chu kahin lhen u ahi. Ngailut tah le sahlut tah a chu kahin lhen u ahi ti chu, eiho jouse het dinga, color kahin lhen na jeh chu kahin phondoh e, keima phat chan chu tante. Inite phat, inite phat jou phat le special number, nungah Baby Chonghang Veng, ama ana kisa pai din, ana kigo pai din, ama ana hetsah uvin. Vaipha. Kipa soh kei na vam. Kipa me. Kipa soh kei u le. Kipa um kasai tuni hi. Pathen in phat le nikho ahin tol, ahin tol in. Tuni nikho hi. Hitabang phat pha, loupi tah Pathen in eimusah u hi, loupi kasa in, hichun amasapen tah in, i Pau Pathen thangvahna eipeh masa uvin ahi. Kum 2017, hitabang phat ina man lai u chun, kum 2018 na, hiche program Late Upa Doulin le Pi Nemboi maicham hi, ani te lah uva, ani neo penpen le agang te lah uva, agang neo penpen. Imacha thu kahi han pon. Ahivangin hiche maicham hi, ten inte ten ponte ti jong kagel han pon. Nei le neilou thu jong kagel pon. Hijeh chun, hiche maicham hi, einin la hite ti, kana seina hile, ka inneipin jong phutan ana gel le. Kipa um a jing e atin ken jong insunga nei le gou apaisa ima um hijongle, hiche vang hi ken kum 2018 na ding hin keima in, kaji kachate toh, ka Pathen in damna eipeh na hile, kalah ding ahi, tia kana thulhuhna chu tuni nikho hin, Pathen in aphat le mun tah in eikoi tauvin, kakipah behseh in, hichun Pathen chunga avel in, ama thangvahna kaga pe kit in ahi. Chule insung committee chairman ahin, secretary ahin, chule tuni a, jin gun a ipanpi u Pi Gun, pastor nu ahin ama ahin, chule maicham a ipanpi diu, pastor pa ahin, nangho chung cheh a jong, Pathen min in kipa thu gaphongdoh kit in ahi. Chule ajouvin jong ahin sei tauvin, tua thilpeh, pehna jong chun ahin sei thou tauvin hijongle, hiche lai Khotul haosapu ka u ama in jong, program ho hi ahung akisem ni in jong, Ajing hapta ham khat chun ka ga pe, ama jong akipah mama jingin, kei jong ka tha anom ding ding ding, ama in tuni nikho in jong, workshop ihung bolpeh uvin ahile, ama chunga jong kipa thu ga sei na hi. Hiche na bana chun, aban hin jong kit leng, tuni nikho hin, Tuilungjang a te hi amel ka mu poi, khoh kasa mama jingin, ahinla, boina jat chom chom a boi hin tin, akhoh poi ti tau hitin, Pathen in damna te ho eipe hin, tuni nikho hin ka gel in, gancha ahi vangin, gancha ahi vangin, hiche insung program man kana lah ni apat hin, ei neilou ngalou chun one, two, three a hi sum le pai apun a ga pohdoh na ding hi ima lou neilou phalou, i neilou kei jeh chun, ka kilunggel in ahile Pathen koma kana tao hanin, ibol thei dang chu umpon tin, gancha vah hitin, hichea kon chun Pathen henga taona mang pumin panna lau te tin kaji kachate koma kana sei han ahile. Hiti chun Pathen koma ti chun taona kana mang jingin. Tu jingkah a kametdoh a katha ding ahi vanga chu taona a nasatah kana man jing pi hin kagancha ho hi. Hijeh chun Pathen in kataona eima pi ding kal jong mu thei in, ima isuboi ipi imacha umpoi hin. Ajou le, ipi ham boina jat chom chom jeh in jong gancha ho hung boi thei dinmun aum jeh chun Pathen in eivenpi in tuni nikho hin Pathen jal a lolhinna eipe hi ti ga phondoh kit ahin. Hijeh chun tuhin kakipana hi tampi aumin, ahinla kanunga, ka inneipi jong asei ding jong aum nalaiyin, aman jong akilunggel um ding katahsan in. Chule, ka u atahpen nu, ka u Lentinhing ama jong aum nalaiyin, ken kahin sei, kageldoh lou, kakipana jal a, thusei hi kaha bol thei lampi hilou jeh in, hichan chun kipa thudol a kaga sei nom hintin, insung mite phat ni toh kilhon in, ken jong, tuni nikho hin bol thei dang ima kanei poi lhonin, hijongle, pute langa konin thilpha bolna, phat chomkhat kahin man ding ahi in, chuchu, langa hin ka neipi hung dingdoh intin, ama le, ka u hung kithu lhon intin, chuchu ken aban bana kahin kou ding ahi. Amasapen in tuni nikho a jan hi a pat na, ikipat nauva pat na, Pi Gun a eipanpi u, Pi Gun Alhing, ama hi insung miten thangnang ponve khat hi kavepeh nom uvin, hiche hi, inneipi Chichin hilanga hung dingdoh in, hilanga Pi Gun lungset tah in hilang, mipi maiya hung dingdoh in, hilanga hin, hin vepeh phante, hiche thangnang hi nakithan jing nading le natute nachate lah a namin phat nading, ahung kithan hoisel nadinga hiche thangnang hi kahin vepeh nahiuve. Pathen phattheina boh hen lang, tu sanga hi namin hung than chet nadinga hiche thangnang khalkhal hi kahin vepeh nahiuve. Kipa ume. Anina, tuin ka u toh ka neipi chu ana tou lhon, ana tou khin in lang. Aban le, aban dungjuia kahin kou lhon phat le, nahung ding jiji lhon ding ahi. Committee langa hi Finance Secretary toh, Treasurer nu hi, amani jong hi alal mama jing lhon tan. Kum dang lha dang chun ana geldoh jong um nan tin, apeh nom lou vang uva chu thilpha hoitah tah ana geldoh thou ahi. Ahinla, ahai nikho jong ana um mei thei ahin. Tuni hin kagel in, amani jong hi lungset um kasa mama jingin. Tu Tuni chan a hi le Pu Dolin le Pi Nemboi maicham hi avei get channa hitai. Hiche toh kilhon hin kagel in, amani hi bolpeh ding dang, thilpeh ding dang ima kanei jou pon insung mite ahinla. Tujingkah chun kakilunggel khat ahung um in. Ahipoi. Finance kiti le treasurer hi sum hol, pai hol jong athem hanin chairman pa lamkaina in. Ahinla amani hi koima ima adangchah han, atui, agilkel han cha jong adonpi theilou khom in, ana suboi u. Keiho insung mite hin kagel in, tuni nikho hin amani hi thilpeh neocha cha ni amani hi kapedoh nom uvin. Hichu hilanga amasapen in finance secretary hilanga hung dingdoh masa in lang. Hilanga hung dingdoh masa in lang. Kachanu Deborah aman hung hen lang hiche chuni hi finance secretary pa hi ahulsa athih lena ding, ahilouleh athachol kum jongle. Hiche hi avei ko channa iman nikho jongle ahin kiho jing ding ahi. Amen. Finance nu, treasurer nu, ti ding. Pi Ning, Pi in hilanga hung in lang. Akal a lhai le, ama hi Haokip hung suh teitei dinga, hijeh chun asana kan bol u hi. Tuhin aban in sujam kit u hitin. Athumna ahin, Pi Tehsi, Pi Nemboi ahin, chule Chonghang venga um, Ni Hatling, Chonghang veng. Amani hi Pi Teh gelgel ahi, ham toh kilhon in, tuni nikho hin, keiho insung mite in, pon lhah chacha hijongle, kape nom uvin. Hiche langa hin, Pi Tehsi, langa chun hin silpi dan jing ham chun kipa minte. Kipa um e. Adin le, dol le le, thiam lou jeh chun langa kipe dan jing ahitan. Tuhin abana Pu Mamang le a inneipi, hilanga nani han in langa hung dingdoh hen le chun phante, Pu Mamang, Mangboi. Hiche thilpeh dang kanei jou poi. Hijeh chun hiche kan silpeh nei uvin sung mite. Chonghang pon na. Asan la hi Haokip hoa. Alang sisi hi le, Chonghang pon hi. Te ama chu hi Chonghang te, tute hi Chonghang nahiuvin. Ale apol sese hi natute ho sese. Vetsahna. Achu sese chu, lha na, lha khu ajah uva ahile, anoiya khu, acha bang khoi le, anoi, anou ho khu, khu mun chu na le, akai hoi bang uva khu natute jouseu na, natute jouseu, nalha noi uva hi, nihung ho kum uva. Chubana hiche lha chu ahile, aputen ipi ti se, ipi ti jah in jah jongleu, apiten ajah hu lou uva ahile, lolhing lou, asal jou lou ahi jeh a chun na tuni uva hin, khat khat na, pe nom jongle vang kape nom ko ko. Acha, na, hiche meaning nei tah kahung pe u hin na, tunia Mangboi nu le le pa jong hung le ka nom in ahung thei hon ta hin na. Ache chun, hiche maicham sem jing te hi chonghang hon ahiuvin. Achubana a eng, a san, a vom, ahilou vale, a kang, a um in ti ho hi. Na tute ho jong hijat nam kim i um tho tauvin na. Pathen jal in pao chom chom i kisuh to le. Churachandpur pao na. Moirang singju toh i bang tho tauvin na. Pathen phattheibohna jal in hiche vetsahna in hiche lha hi na ja jing uva. Na tu na chate ho jouse hi. Hiche na lhalim noi uva hi. Nei kai boi jing uva, keiho jong lungmong sel uva, na lhanoi uva, ka um theina diuva, hiche meaning nei tah kahung bol hon ahi e. Ka sum te. Pa la ni sujam kin tin, Pu Paova le Nu Chong, Pi Chong, hilanga, he pao langa, tang cha hung u, tang cha cha hung u, nang na hung din to le thanom um ji in. Ni chin. Chi hi kilungto tah a. He pao nangin achom a nana mo sil doh doh lou ding. A Pi Chong nana doh ji ji ding ahi. He pao cha banga chu thungai khel khel a nahung deu ahi. Abana. Pu Kap le Pi Lhing. Pu Kap le Pi Lhing. Akati le Pastor pa ama hung lang le chi kibol tan tin. Pu Thangboi le Pi Hatlu, kilang an huan le chin kipa min te. Na tute in ka bol thei sun u. Akham kham a kipa tah in sanpi diu ka nom in nan leo. Chimpi ana chun party nan in hung kom hin lang. Puin, Pu Siam toh, Pi Si, Pu Gin toh, Pi Lhing. Nangni jong langa hung an chun party. Chairman pa vang chu adan dan a um e. Pu Siam toh Pi Sila. Pu Siam toh Pi Sila. Nangni hi anukha pen nai anin nangni ahi. Ahoi dehset dia chu nukha kan pensah ahi. Abol cheh cheh vang a nangni a noi langa hi asen tam ahi. Kipa ume, insung mite in thilpha bolna phat kan man u chu ichan chu tan tin. Kipana ho jong hi tampi kana geldoh in hinla, ka dindoh phat le hin sei ding kahe ji pon, amang gam ji in hinla. Ka u alen pen jong um in, chule ka neipi jong um nalai in amani, kei hin sei ding lal ho, ama hi jong le amani phat lal la tin tuin, kei phat chan chu tan te, sei kei lou mani, kingaidam u hite. Kipa um kacha in, ningkum a, kum lhun, keiho hi Pathen jal in kaha lou lheh vang uva. Last Sunday toh first Sunday hin taona mol a kana che jiuvin. Last Sunday kache uvin ijou a, 2017 ati uvin, 17 a chu taona kana het u hita in na. Chubana 18 a, kei, Nulen te, koi te, a te in, Auson te in ahung lauvin. Hichea chun taona mol a kache ni uva hin apa hin asei in, kum thah a ahung lhung ding ahi, apu te maicham hi ilah thei diu ham ati in. Kahe mo sam e, imacha jong kinei louva kati in ahile. Ama hin ahung phu vil vel in ahile. Taona a jong ahung he tan na. i lah jou theina diuva, i taona uva geldoh ute, ati. Chuni a chun taonan kana geldoh un. Ahile, kum ahung thah in, kum thah a, anu lente in a, maicham la nom nom ahung diuva chun agangpa hin ahung kithum tan ahile, nahung phalpeh jal uva jong kakipah in, nachung chet uva kipah thu kahin sei in ahi. Hichea hin Pathen jal in hichea pat na chun taona in kana hetdoh jing uvin tuni chan gei hi Pathen phatna ahi jong kati nom in, hita le tukum bang chu, ipi ti ti da Churachandpur town sung hile akim ajeh ho, gancha ho ajat jat hung kibol in, chuti talou in jong haosa te va tot ho jousen, ai chi khel khel kati nai poi na. Som lang pi jan khat thu a hung thi a chun na ka lunggel hel poi. Ni khat chu ahile, ahung kisei til a hin agangpa hin vo ana pe in. Ale ama hi jong hi agu a chu seidoh lou vang a chu tija dan ahi. Molkang ho khu na, ma khu cross lim a sem in. Ka ho khu lu vang ko na ta chu. Cha hin pi ni nga cha, cha the a jeng in. Achate na mudoh uvin. Ahile, aphai, aphai, na pa na bol chu pha chu mem. Satan hon jong cross chu Pathen nam, Pathen vetsahna ahi jeh in akichat diu ahi chu la kati le cha cha alung ahung lhai dom in. Chan gei a chu kalungthim hon hi ana nom lou ahi. Pathen jal in keiho vo cha, kavah seseu Pathen jal in ahi ding bang soh kei nong kakivahdoh jal uvin. Nangho jouse taopeh mai vang ahi ti jong hi kaga phongdoh nom kit in ahi. Tuni a hin thilpeh neocha cha kahung peuvin. Tia hi athupi ahipoi. Chubana, kum 8 pi hita cheta, chairman pa hung kikhel lou, secretary pa hung kikhel lou, finance hung kikhel lou, amahon extend akibol uva. A time kichai thei louva, tahi abol bol jong aphamo le adam sung diuva hi appoint kibol mai thei u ahi na. Amaho jong Pathen in damna peuvin tin. Jujui le Olivia jong nungah gollhang ahi nalai hon in Pathen in phattheiboh in tin nungah hoitah tah, gollhang hoitah tah hung kimu na diu jong kataonau ahin, apu jong Pathen in a service muna damna pe in tin, houbung chairman kitup tah a hung poh jing ding ikinepnau ahi e. Chubanin, hiche kabolnau hile, tuni khoa jong hin, henu hi adam nalai in, Pi Nemboi iga ti le, ahe khalou hon um talou bang aga hisah jiuvin na, tuni chan gei hi ikom uva, kai lele hijongle atou thei jal in na, kipah vetsahna maimai in iga pe u ahin, chubana, heni, hepa dinga a u ahin, jan hi apat chu kavet le kamu lou jeh in, ale a inkote jong khatcha kamu lou jeh in na, kalungthim hi anopmo thim hijongle, ginchat lou beh a tu jingkah a hung hi, Pathen kathangvah lheh jengin, kei kapa ti taute Pu Dolen, a u ahi nalai in na, ama hi ahat nalai in, akong jong akon hi in jang peh na che in, Pathen thangvah um kasa in. Hichan geiya damna ape Pathen kanu le kani jal in Pathen kathangvah in. Chubana akoma tou kei katehpi hi o. Nagang u Deborah pi ahi o. Cha lai tah a tou hi, ahilou hon, nana het diu hi intin. Ijouva pon na chun kana sei tan, pon jong hi tu chung chu, api hat nei lhing u kakikhonsah le, api hat nei lhing u chu, jan hi jong mang thei lou le vin jakhat jong aliu be nalai in, api hat nei lhing u amana mang. Anopna tah jong jao thei talou. Khop hi la kasuboi hi jeh in ama chunga jong kipah thu kahin phongin, hiche khu a design chu Chonghang pon in kadei in, ajem imacha umlou dingin kana ti hon in ahile, eihung khonpeh uvin, atahbeh in, eiho, inu le ipa ho, inlang inite val ha hi vena ahile Pathen jal in, i kimix chet tauvin na, che ahi, Pathen jal a, maicham sem dong pute ho hi vena ahile, athachol ni kom u um, ahilou le alel ni kom u jong um, abang khat le, sum le pai a aboi ni kom u tampi um hijongle, api te ho sese in ana tilkhou jiuva, ana thonoppi man uva hichan chan hi lhung ahi jeh in api te ho chunga jong kipah thu Pakai min in kahin phong kit in, mabana jong tua sanga hoijo le phajo a, apu te ho ahung tilkhou jing diu kakinepnau ahi jingin, natu le nachate ho le nasopi te hovin, chong chu kahin phondoh nom ahin, tuni phat na hin, Haosapun jong ahet maithei, ahet lou maithei jongle kei phondoh dinga kilom le kilom lou jong um pon tin, ga phong jeng tin, keiho hi kasopite ho hi pasal gup ahiuvin, Pathen jal in, chubana numei hi get kana hiuvin, numei hi la khat hin eina dalha tauvin na. Hijongle Pathen phattheibohna jal in kasopi ho hi sepai ngen chang ahiuvin. Sepai lah jong chun CRP ngen ngen aga hi kit nalai uvin na. Alim u hi Pathen jal a chu CRP chi tho uvin, keiho loi hi kaneo vang uvin. LB angam in nikhat, nasopite le thei thei toh nang naneo uvin ahile, ucha din kahin gingcha hi e ati dan dan a chu. Chuchu ahin. Kasopite tuna hin numei ho aum sese hung ding leu chun kipa um inte. Chi alen pen ahin. Iti dan a. Henge lim jong ga kilau te. He chong lai, he chong long. Che ko chong ko. Adei bang bang pu le la kisei thei. Numei ho anoiya ding utin achunga hin pasal ho dinsah ute o. Tua hin pastor pa hung pai pai kit in ahile. Pastor pa hung ngal ngal ahile. I Debra pan jong aphat kiman pai jong pai pai tin na. Keiho kala vang la le o, kala chai ving o. Chuchun pastor pa hung in tin chu phat le, apite ho jouse jong chutoh khatvei lim kakila nom uva. Napon ho chu kichoi chichen uvin lang. Pastor pa hung jeh chun nikho ngai uvin tuin, Pu Kang ama toh Pi Hing ilang hung dingdoh ahin nang pon khat insung miten gaseipeh ding phan nge phate. Pathen in damna peh ta, Israel mina, naote ni, hiche pate, ipan ana sem chuma, hilai, ati hon hin chu. Kalunggel a hin kiphatlam na lentah kanei, kipana lentah kanei. Hiche phat hin kahin, itobang khat. Nangho langa hi, ahilou le keiho langa hi, boina itobang khat, boina itobang khat. Tamtah ana ding. Inchen khosa jong ini jouse alhasam ngen, ahahsa ngen akihi in. Hijongle Pathen in tahsan tah a, Pathen in ana taona ho, ini taona ho, Pathen in asang. Insung hahsa genthei kihen lang, neilou ngalou te ti jongle. Naote in jong alunggel hon Pathen koma ana hung ho. Tuni nikho, janhi nikho. Pathen jal a boina umlouva. Nute langa kona boina umlouva, insung langa kona boina umlou hel a. Ani ni channa ho, eipui lou pau, i Pau Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chule, tuni hin kangaiton. Pa jong kakipah in, kakiphatlam jong tah a um. A u te a nao te ho hin, ahi bang chan jong, a u tah le jong ka u thei kit tapoi. Chairman pan asei hi na mau chun kei jong mi thim ahin. Thil le lhasap, i kiphatlam toh. Ahi banga ki u thei lou pa hi kangaito le kakiphatlam in. Ka um ding bang jong ka um thei in. Amona ngen hilou na kikah kiphalam in ka mat. Atuni beh le kapi kit le. Ipi ham angen bu angen la kihi jongle. Asa langa kho ahaosa dan khat na kibil bul ji hin. Ima jouse, kum thah jou ma hung hi le thil hi. Aboi ngen, aboi ngen, eima lhin le lhasat kit talou in. Mi noiya, i naote, i chate dingin, ipi ham, sei thei lou sun kah dan kah le, hiti ding khati ding atiu le, i nop i da kibanga kakile veng kakilhen pa banga chu, Iti khon kho jong le, i ngailu i sopi dan jong le, khohsah dan jong le, i chate leng noiya chu kilhai lhai u chon chon dan jong tan ipi jong le. Kan pute ho, naote ho, ute ho jong, ipi ham tin jong ana gel nom mo kha hi jong. Ahi ding banga na ki-op thei louna ho, ute naote ho. Ahi ding banga kibol thei louna ho jouse hi Pathen mina nei ngaithem diuvin jong, naote ute ho le sopi ho jouse koma kahung tao kit in ahi. Chule tuni hin kaven insunga hin mi tulai in min hausatna, chihna, themna del in, ahivangin insung nomlou tah a sum le pai ana khoh a, ahilouleh chihna themna tamtah nei a, hinkho nomtah a mang thei louva, a u jong anao jong sei kilahpeh thei talouva, ei jong mi jong hinkho mang ngen a jong jong. Ahinlah nangho Pathen jal in, i pa in, golhun mi nahi jongle, sakho langa chate khoukhah dan ho le, ana chonphat ho le, ana kitah ho. Tunia hi i nu le i pa jal a, i pa um tahih jongle i nu dam nalai. Amani jal a chate naote ho, numei sagi pasal ko, kilungtoh tah a hinkho naman theina pa, leiset chunga sana dangka nei sangin kakipah in, na umchan u kaven kalung alhai in, hiche ho jouse jal a Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kakipana kahin phong kit in ahi. Tia sei ho ham le, a un, a u um ding dol hen, anao in anao um ding dol hen, kithuto tah le kilungkhat tah a nam nam, Pathen nahet jal u ahi ti kamudoh jeh in, avel vel in Pathen kathangvah in. Nangho koma kium ji phat le hin, imacha kihi louva, imacha kihet lou vang, ilung hi adamsel in kipana tamtah kinei in, ahinla, eihin, eima hina hi imacha podoh thei, boldoh thei kinei pon. Mi lhasam, mi hatlou, idakai a mitmona le lhinlelna nana hin po kimu. Pastor pa hin, pastor nu hin, chule naote ho, adang akoi nahiuvin, ute ho nahiuvin. Numei ho jong Pathen jal in amlou ni chu, Pathen in akilah ahi. Ama jong amsungin, inchen khosah pontho tah a sem mi khat chu ahi. Chule ta ho jong, hitobang cheh hin hinkho mang, adeh in, ga kiti le, kaumang in nama dan tan. Adang ho hi aphasoh gei in, themkhat, ponsen, akisei phat le Haokip, Haokip tiu. Haokip lang man khat si hi, imu jouse in kalhasam deh in. Hichea nangho jong hi, mihem hina koi tobang ham khat te Pathen hilou te khat hiuvin lang, mi kitoh te tu le cha ngailu lou te hilou tin. Adeh a, keiho jong hi, hichan hi kaphah lou tin. Nangho jal le Pathen jal a, ga kisei doh mai le. Sasa jong hi in langa kihung jongle, malai, machang lai, ipa dam lai chu. Ijum toh, ija toh, imai hilou toh. Ani nga kithi hi, ahivangin, naote ho hi chang khat in jong, ka u ka gang a kati ti le, hepan jong chomkhat amu lou va hin. Ama chu kimu lou kah kah le, Meitei nupi ho kon in neo lou va na hei mang ti. Kaching, kaching ji jong le, kaching jong mo. Ahile, che mo, che lou, nang ni na kache lou, nang ji thei pon. Nangho mai kavet toh, ama kahol toh. Kakisuh ding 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 hel le, athim a kalung avai lou ding hen. Ahile chu chu midang koi tobang ham khat teni hen lang. Hepa ho bang chun hiti khat ti ti na naote hon hiti khat ti ti. Keiho jong tuni nikho a hitobang a hi inchen le, inchen dohna hilou le, u le nao, pite pute, mi pha hih jong le. Hiti, hitobang jong hi kabol dohna hi kangaito e. Kamanga jong kana met phah lou hi. Ahile nangho taona jal le, nangho kotona jal a tunia hi. Ipi, mi bol bangin bol lou hih jong le. Tuchung in jong kanaote ni jong nangho masanga ga kasei mai le. Imacha jong kakithopi pouvin, akum thah akum gui ahi tahi. Sa le lhanga kahiti vachat vei le. Imacha khat cha jong kakithopi pouvin. Hijongle amanin jong athei kham kham anin, sopi ho, ahiloule, u le nao, athei kham kham a in bol. Hiche, meithai nu sum sen se lhah dan a nei gel kit uva, kipah tah a, nei sanpeh ho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in pute ho jouse jong damtheina napeuvin tin, vangbohna napeuvin tin. Tu le cha ngailu, tu a, ahung hung kit ding ahi. Patan in mi hi gilkel kigel, tuna ti ti te chu kahi diu ahin, mabana jong nangho mama nahin vet uva, nangho mama nahin dopeh kit uva le, keiho chu imalam jouse mi lhasam te kahiuve ti chu u te nao te koma kaga seidoh kit in, ivetna ban kachim pouvin, nive kit uvin lang, tahsa jong nive lang, lhagao lam jong taona nom kahi in ti jong kaga seidoh nom kit in ahi. Tunin dovin, chairman pa, kachapau, lasah ban laitah phone na kipu u thu han sei lou. Koimo ding kahipouvin. Keiho chun kagel dan uva chu, kachapau jong chun, apute umchan kavet le kalung alhai ve, achu apute toh kilou ding ham ta chu, kana donsah lou dan. Ama le pute le kilou jep lou diu dan. Kau kip. Mun sani sei dan uva chu keiho langa chu na kei jep le. Ase pha dong het het lou le. Hichong chu Pathen min in na ngaidam in. Taona khat a anin neipi uva, natupau jong hin, kachapau jong hin, nangho umchan tahsa le lhagao va jui thei dinga hinkho ahin mandoh theina dingin, nangho mama nahat tah uva nin taopi kit diu ahi. Chule tuni hin, ka u te ka nao te ho, sopi ho, chungchang hi kagel in, tamtah kalunggel a um in le, imacha suhsah kim lou ding, imacha boldoh thei, tohdoh thei ding ipi, iti jongle ka u te ho, ka nao te ho, abonchan kape nom soh kei in, imacha kape jou pon, petsum tabang man thei lou jong le ngong vei ni ham khat ni kan nan hiche, naote u te hon jong itiham khat in adeisah tum, deisah lou tum jong. Chairman pa le ka upa hi, ka upa hi kisukhom na tina. Akah le chairman thu naisah le, akah le ama toh ni le pang in, sale ti le kipa um kasa. Chairman pa jong hi, nangho insung khat na hin kavet le, apiukhom na ding ahi. Aham lou hon jong lunggel khat nanei uve. Aham hon jong u le nao te hoi theina tah khat nanei uve. Pathen a chu iti kichei le, ipi ham Pathen natong hon jong u le nao alenpi chunga mi hoi theina tah khat nanei soh kei. Hiche ho jouse hung kagen. Kakipah mama in, ipa le inu taona ga le thumna ga hi ti kamu te. Ipa umlou sa hijongle, ama jong teso ham le, vana Pathen hin ven na le, ipa jong lunglhai tin kipah inte ti hi katahsan. Inu jong acha thei louva, atouna mun chang dingdoh thei louva vang hin, atute achate le pu le le vang pu jong le tapon. Ama jong alunglhai inte. Ama jong hi, tuma vana hi, jen hah cheh cheh ding, khoi hah cheh cheh ding tan. Ajen ding ho, akhoi ding ho. Akipe lou tum louva, tumasanga najen bang uva chu nabonchauva nakithokhom uva. Nabonchauva lunglhai tah a, athi nikho jong nakipah tah a, hinkho aman theina dinga kasopi ho jouse, nahetsa u hen, najen hoisa u hen. Avel a kingaise tum umlouva, hapet a, mamang le len jong jou pon tin, u te ho jong chin a, dai nasuh ho natoh ho hin nao te ho jong. Mabana jong hita chun nabol peh peh diuvin, tehse thin chu ha ahi. Iti jongle nao te u te ho hin, achesa le chin a kitohna ban, ha, nakhoto be kit diuvin, mamang kithopi ding kan tim kit uve. Iti jongle ka upa le chairman pa toh hen lang, pon se tabang hijongle, kipana jal in, man thei hijongle ga ti, ga opi mai mai ho ninge. Chairman lom na hiti dan te. Minister of Van Kanga kivan diu. Vai ha na sa. Ni tin. Phat na chan, chan na phat na, khat program ne hol la khel jing kati. Chairman lopna hi. Special number ni baby kati chu, i khat abana din kigo jo hen lang, i khat puten phat chom kamang nom e tin, pute la, i khat biak nom a, chairman thim thim kapa. Hello. Pau. Tuni nikho tabang phat hoi phat pha ipi. Avel vel in Pathen thangvahna kahin pe. Seima bangin, hiche, Pa L, Pa Dolin, Chonglun, Pi Nemboi, tute chate ho Pathen koma maicham sempehna. Hiche kin gon hi tuchung isei jing ma bang na get vei chamna ana hitan. Pathen jal in deu sing kate. Pasal ho hi aban ban a kana kitol uvin. Alen pen a pat ti jong umlou, neo pen a ti jong umlou, ti chun, hithei dan dan in na kitol to pen ahile. Nikum, kum masa chun, agup vei channa chu. Pasal se ana kichai ding, maban a nikum a kipa um tah in, Soson te, Koite a, Nilin pen te in, ahin thum uvin hiche program hi, Koite a kimangcha in, ahile, tukum a dinga hi, kineppi um tah, Sasa te in kon in ahin thum kit uvin, aget vei channa hi komun a, kimang kit in ahiuvin. Hina toh kilhon ahin hiche, hitobang program hi, thil jangkhai behseh jong ahi tapon. Neh le don hen lang ahilou le ipi ham, expense sang ahitan. Ahinla hiti ho jouse khohsa louva, adeh a tunia hiche a, gangu, Sasa te hi, aniu hi, ajouva in seima bang uva kilungto tah a, kipah tah a, hiche program ahin lahna chung uva hin, pute bol ding le pute kin, gihsa tah hi, amahon jangkhai tah a ilahpeh jal uva hin, amahon jong thil khat ana kichin jing diu ti lunggel ngaitona puten kahin nei uvin na, hiche bel hi, kahin pouvin. Hiche bel hi, Gangsap le Ni Chichin in, ihung lahpeh diuvin amasanga ga kihetsah uvin. Apedoh dinga jong hin, adang dang sang chairman thah kit jongle ken kahin pe jeng sangin na. Pite ho kobuite. Pite ho sese hung lang cha bel hi, adang u le aniu pedoh dingin, hilang hin jon, lang hin jon, lai sung uva jong ken themkhat houlimna nei jing katin. Hiche bel hi, apang lou hi sut ding ana hi in, tulai hi boi lai tah ana hi jeh ahin, imacha cha jong phat hi hinga kipe thei hi in, chena jal ahin, apanga isut diu hin simdoh in kate na, kipa thilpeh. Hiche bel hi Pu Hensat and family, Zalenmun. Hi Pu Dolin and Pi Nemboi maicham eilahpeh jeh un kahin pe uve. Pu Dolin and Nemboi tute chate ho na. Hiche hi, akoi vang chun kikoi un lang achung hi, hiche hin kisim lha hi. Achunga isun uva nikhat le, ahin sun ding jong keihon hin ngaito uving kate na, kahin suhsah kit diu iti jong chu, kahin seidoh ahi hen lang, hitobanga, adan dan in, tu le chate, ti dan mi le gangte, hitobang, lunggel ngaitona lentah neiya, eibolpeh u hi, pite pute ho jouse in sumil lhoi ahipoi ti chu avel vel a kahin sei ahin, hiche chungchang a hi, naote ho, koi koi jong nom sau sau un, houlimna nom le gasei be dinga lom um ahile, isei thei uve na. ipi le pehdohna kim khat chu, pite ho jousen hin jon un lang, aniu le gangin hin la leu kipa um inte. Chule, ajouva cha idon u chu, ihet diu ahi, idang u cha jeh a idon pai vang uva chu, pite, pute cha ahi ti jong chu, avel a kahin phondoh kit ahi e. Ajouva icha don u chu. Nungah Baby, tunu Baby Chonghang Veng, Nasein kum ten ma kichai chai phat le, pigun phat hi ding ahin, kigosan um intin, tunu Baby Chonghang Veng ama special number lo ding in ama ga kou ne. Christa ka sopi le, ka kivenbitna, lungdon ni a ka kiselna, ka lhagao seubu, na vang kihong sunga, boina ho ei chu pha. insung maicham, ani ni chan gei ho mangthei a eikoipau Pa Pathen thangvahna sangtah kahin pe masan ahi. Hunpoi in insung maicham ngailu a hung kalsong, adia khuto lhaosapu kapu ngei jong jan hi a pat na tuni chan gei a ihung opi jiuvin jong ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuni kho a hung kalsong kapi kapu te ho, nu le pa te ho, chule kasopi, ka u kanao te ho, chuteng le katu kacha te ho, nabonchauvin pastor ho ahin, nabonchauvin kangailutna sangpen chibai kahin bol uve. Kigun dinga hin ding hen hon kaja a pat chun kakipah in, field lama ipi kisei ham ti jong kahethem pon hijongle, tuni kho hin aphat ni channa ho jong chairman pu le secretary pu ho lamkaina aphat ho eipeh jeh uvin jong amaho chunga avel avel in kipa thu kahin sei e. Ajeh chu kahinkho hi kagel teng le phat khat lai chun nahon jong 2019 December 18 chun, Tanwa sa accident kana to lai chun, keima hin hitabang hin naho lah jong ding kit na phat ho hi mu ding jong kakitahsan pon, naho jong natahsan diu katahsan poi. Hijongle ihou jing u, hing jing hatchungnung ka Pathen in tuni chan geiya naho angsunga ding thei ding le phat ho naho toh mangkhom thei dinga eikoina alai jeh uvin kakipana thu hihen lang, ahilouleh tahsa langa hijongle, lhagao langa hijongle, tilkhouna neocha, mi jouse dingin seithei hijongleng, kaseithei khamkham a, khat le ni in phatchomna kalsang sena ana dei thei kha le, katin naho angsunga hitabang phat pha eipeh a, hitabang kiphat kipa umtah eipeh a, hatchungnung Pathen avel vel in kahin thangvah kit in ahi. Keima in phat ho kahin pat masangin tunu Vava in ka testimony deu dan a la chu eihin sahpeh in tin, chuteng le keiman phat chomkhat hin mang katin, kamanchai phat le aman la khat eisahpeh kit diu. Hiche chu kaphat kaman ding dan alhangpia kahin sei hin tin, tuin katunu Vava, itunu Vava in, hitabanga accident a kaum laiyin, Pathen houpina kachanna te ho la kahung sempeh chu hin sahpeh masa uvin tin, chuteng le keiman phat kahin lah kit ding, chuteng le aman la khat hin sahpeh kit diu. Chule phat chom kalah kit ding, sao lheh jongle, hitabang phat hi keiman kanom mu kit talou ding jeh a chu, chief guest um hen lang, ahilou le insung kin um jongle, hitabang phat hi kanom mu lou ding jeh a chu tunia hi, alangkhat a sei dia ho sei lahpeh teni u, nao teni jong hi kangam sun pen jong ahin, kanom chan chan kalah ding, nahon jong phatecha neina ngaipeh diu, phatchomna le khantouna inei tei diu, Pathen mina kahin tem ahin, tuin Vava in Pathen la chu hin sah, Pathen vahchoina la chu hin sahpeh in kipa in. velin, asei dai nge kating ala in ahi chu soh kei in, tuhin bol in eikiti le cheng khat jong asuhtoh ding jong kahe jou pon. Pathen in keima taona naho insung mite ho naho jouse taona eisanpeh uva. Tua la hung kibol banga chu ka inneipu dinga panpi thei kahi a, kachate, tichun bonchauva chate ho jouse dinga nu a kana um thei a. Chule naote ho se a dinga u a kana pan thei a. Chule tute ho dinga pi a kana pan ho kagel a le kakipah behseh in tuni jong chu kakipah behseh in kathusei jong chu hoiche masatna hoiche nikho a dam jong kahe jou pon. Ipi hijongle Pathen in eipeh dan dan uva chu kahin sei ding hin tin. Ipi hijongle Bible chang khat hin sim masa phot ing kate. Psalm number 126, chang 2, chang 5, chang 6 hin sim kate. O Pakai, kachan diu neisemphat hih un. Negev gama twidung long neibahsah uvin. Mitlhi pumpuma muchituten kipah thanom in aga kilou hen. Akap pumpuma muchitu dinga po a vaikon chu achangpal kipoh in kipah thanom in inlam hin jon hen. Bible theng isimna uva i Pa Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Bible isim bang chun Pathen jal in, nute ho, pate ho, lilong longa ina taona te ho Pathen in eisanpeh in tun kipah tah in insung maicham jong isem thei tauvin. Chule mitlhi long pumpuma itaona ho jal in, chate ho jong akhamkham in Pathen phattheibohna ichang uvin, nute ho, pate ho jong, nanute ho, napate ho, keiho jong third grade cha hijongle vang service neocha cha kana toh uvin. Abana, private school a kahin kaisah thei soh kei uvin. Hiche ho hi Pathen thangvah umin tuin chate hon, nute hon mitlhi puma kana taona te ho jal in tuni kho in chate ho jouse koma kahin seinom chu ahi ahile. Chate ho in Pathen jal in, itaona ho eisanpehna jal in chate ho phabep khat, kaga he kasei khel kha lou ahile, juju in jong service, NGO a namu tan, Hinpi in jong, ama khamkham in tohna khat ana nei in, chule Seiboi in jong mission lama tohna ana nei in, Themboi jong khamkham a tohna nei in, hiti chun aban bana tute ho, baby ahin, adang dang hon jong imu tauvin, hiche ho jouse hi Pathen jal a mitlhi long puma ina taona ho ahi jal in loupina Pathen chang hen lang. Hiche a kinga lou dingin, chate ho jousen amasatah a, Pathen hi ibel uva, Pathen ha bel a ibel uva, bana nu le pa thu ha, nu le pa thu ha ngai a ngai uva, lekha ha sim a isim uva ahile, tua service mu hon jong sanga len jo ahin mu diu, amu lou lai hon jong IAS, MPS kiti ho, competitive chom chom ho ihin mu tei ding ahi ti hi kinem lel lou hel in, chate ho jouse jong kahin kou kha kit un ahi. Keima chunga neocha khat gasei leng, Pathen thil dang tampi, seidan kating chang khat chunga hin, kei kapenna kapa hi, tila hi Pathen houlouna ahin, Pathen ahin hou a kipat hi, asam jong hi, asao a tucha ana kisom ahin, Pathen ahin hou a kipat hin atucha jong hi, akivo lha in, asam chom in akikoi in, abana Pathen lhachan a, full time hon hat tal ahin tongin, dum jong dum mom mom ahin, thina hinkho ahin, Pathen ahou phat chun, asam ho hi akitan chom in, dum mom ho hi ahin mom tapon. Athi chan geiya chu hinkho thenga, thi ahin. Hiche tobang chun keiho kaneo lai uvin, hinkho thenga, hinkho thenga man ding dan eina hil uvin. Kapa thusei le Pathen thu kana juina chu thil dang vang kasei ngam pon hijongle, tuni chan geiya kei jong hi chet le mong hen lang thina hinkho lam panga hi tuni chan geiya hi Pathen jal a, hinkho thenga mang kahi ti hi Pathen angsung le nangho angsunga kaga seidoh nom ahin. Hijeh chun chate ho jousen jong, ahin seinom chu ahile, nute ho, pate ho, Na thu le pa na ngai, na thu le la na ngai nau chu, na sempa Pathen thu na ngai nau ahin, hijeh chun hinkho lama jong tulai hin, lhagao lama jong hinkho theng hi, hahsena kisei tan, hinkho theng nu le pa te, in chate taona ga chu hinkho theng a na man diu. I tahsa chu jong athen angai in, chule lekha simna lama jong pontho tah a i sim diu hi ka ga seidoh nom in ahi. Genthei hesohna i toh lou ahile, nopna tung lou ahin, sim pat bu chun aseina chun amasan tonggim masa le chun, nom in nate ati banga, tulai phat na hi, lekha hahsa a na sim, Pathen ha hou a na hou uva, Bible hahsa a na sim diu. Ahile, chuteng le Pathen in natoh agao a hin molso ding ahi. Hiche na dinga chun timing phat hi man them angai in, itih phat na jingtho, ilup phat, itih phat na hi ilup ma, itih phat na hi jingtho ding ham chuteng le, Bible hi iphat na sim ding ham chuteng le, lekha itih phat na sim ding ham, itih phat le kichep ding ham ti hi. Timing hi akhoh lheh jeng a, akhoh pen tah khat in um ti na hi a chu. Lekha sim phat, Bible sim phat, natoh phat, kichep phat ni. Hiche hi adjust phatah a kibol teng ule, eiho tahsa jong management chu hung hing intin, inchen khosa jong i hung lolhin diu ahi ti ka ga seidoh nom in ahi. Adeh in, keini chungchang a ga kisei le, na pau pastor pa le keini jong timing nei kahi lhonin, pung pat timing chu pung khat na kifel ahile, thil jouse flop ji ahi, hijeh a chu, timing pung 10 a, pastor pa le pung 9 makhai a hi devotion hi a, lhangpi a chu le pung 10, kei jong pung 10, pung 10 a class kipan ahin, hiche class chu i lah lou va ahile, i chunga te jong lung-oi lou, aboncha kei staff jouse chu sunoh pa ahi ahin. Hiche tabang a chu, hiche timing chu i jui dihset na, pung 10 set na class i na ding ahilou le, koima chang boi lou, ei jong kipah a, long kilolhing in hijeh chun. Chate ho, tute ho, naboncha a kahin sei nom chu, timing hi hoitah a na jui diu ka nom in ahi. Na Pathen u hoitah a na hou diu, lekha hoitah a na hou, na sim diu, na nu le na pa thu phatecha na ngai uva. Chuteng le timing kichep phat ni, phat mo, iti chule, itia kitho ding ham, aneh phat, lekha sim phat ni chu hoitah a na man them uva le, tu sanga mi na hung so diu, mi khat na hung so teitei diu ahi ti hi i hetsau jong ka ga sei nom in ahi. Keima thu themcha khat ga sei lang. Hitabang a hi nangho angsunga ka hung ding theina ding hi, phat nung Pathen jal ahin. Pathen jal ahi dan dan chu kei ka kipah jeng hi. Mi nga hi jeh chun kipah inge, Philippi bung 4 chang le, nangho Pakai kipah thanom ding un ti kit le inge, kipah thanom un ati na. Ka kipah in, kipah le di ka kihol hol jeng, Pathen koma ka taovin, ka thohgim teng le ka taovin. Ka kipah nikho le kipah thu ka sei ahivang mihem kihi jeh chun khat teng hile, kihung lhase ji chu, kihung thanem ji chu. Hijongle, David in Pathen koma ana taona. David in, na pha ding hi ati tabang a chu lhasam kong le Pathen henga hi i tao tuntun a, i del tuntun a Pathen in ei cho hing kit jiu chu o. Kei jong hi, nangho gel dinga chu la nei ta mo, kipa pa dia nei gel mai thei hi nai sai lou. Kilhing ji lou chu. Mi hina chu lo kinei a, ita kilhing lou e to, ti ho bang lunggel la sa ta kinei hijongle. Pathen koma, o, Pathen in i nei kham kham a, kipa ding ahi, i chan chunga kipa ding ahi, ti hi ka gel jin. Ka tha lhasam kom teng jong le, Pathen a ka kitao a, thahatna kitao a, tuni kho a jong, Pathen jal a hung ding thei ka hi e ti ka ga seidoh nom kit in, chuteng le khat ka ga sei be nom kit nalai chu ahile, nangho lah a ka lha nom in ahi e, ahivang hin ka lha nom vang a chu, jan kikhop teng le insung kikhop ni maicham ni se jong hin gekhom ding ti jiuvin. Gekhom ding ti vang a chu kei chu ka hung nangho lah a ka hung gekhom a le ajing tun a ka lhat thei kit talou ding. Ajeh chu mi husa lah a hung kimu thei ji lou na. Ka ngai lheh jeng vang a sun a chu ka lhat khom na ding a, jan a chu athim a ka kichol ji lou le hi thei ji lou. Hiche chu chate ho, naote ho, ute ho nana hethem u ngai. Iti dan a kikhom ding ti ji le, iti se le, pastor te nupa hi geh ji lou ding lou ham ti hi. Nana gel teng u le, ka unu, ka naonu hi, asun a jan a hi mi lah a lha le, hithei lou ding ahi, jeh a sun teng le lhah ding deina hi, jan teng le jan thim a hi kakichol ji ahi ti hi, neina hetthem diu hi, avel avel a kahin ti ma hin, Pathen jal in bon tu in sun in hung hung a jong, nalah uva kalha thei tan. Kakipan, Hallelujah tin Pathen kathangvah e. Kahouin uva jong kum hijat hitam, pen sang kitou thei lou. Chial kitou, achung beh a kitou ji. Christmas te jong le, chial a kitou, iloi putna mei jong kioi thei lou. Ahelou khat chun ipi dinga chinu khun chial a kitou le le ham. Ina mi jong kholai len jong le, ei chu an nei u chu chial a kitou. Ipi ding em ti le, bian sunga chu tua hi le kitou thei talou na. Hilong le Pathen jal in tukum hin, kahouin a jong kaloi te touna katou thei in, ina hung phat le mi um um in tun jong ho um um in ka um thei tan, hijeh chun. Loupina le jana sangpen Pa Pathen kathangvah e. Kakipah behseh. Kakipah in kasei ding kot lou ham kasei doh jou tapoi. Chate ho naote ho tuni kho a. Chulai a naote ni in. Hi kona in kon kakipah dan dan. Sei ding lou he. Kakipana bana. Hitabanga chu ikipana ho, hile hahsatna ho isei khom thei uva. Tunia hitabang lom lom a naote ni in, kasei ho kasei chap chap in agel dan a thim uvin lang, ahung pot dungjuia kasei hi in. Hitabang lom lom a chichin le saksa jong, eina ngaitopi lheh jong leu. Amasa dia kasei hi jong le, tua kan sei, kalunga hung pot phat phat na kasei hi. Ka u, ka u Mang, Kim Kim nu le pa in phatsahpi lhon lou hen lang, haopute nupan phatsahpi lhon lou le. Amani chule, hilai a khotol a kapu haosa pun phatsahpi lou hile. Hitabang hi noptah a lungmong sel a kimang lou hel ahin. Amaho sin a phatsah a tai. Kiphalam kahel a nomtah kimang ahi. Hijeh chun amaho jouse chunga jong Pathen min sangpen kipana thu kan sei e. Kakipah lheh jengin, hijeh chun chate ho, tute ho, hibang tah kipah le thanom a phat man tamtah man te ho, athona iman phat diu vang kanom poi. Lhagao lama jong ikiti lou, lhagao lama hung kalson be na inei uva, tahsa hung kalson be na, lekha sim thanopna a inei diu kanom in ahi. Phat chesa a, hichan chu kasei u tin kipana jal uvin, chule, hoilei lam asah, mulou lam sao, Christian hinkho kiti khu. Neokhat kaga seidoh nom kit nalai in, ajo teng le, vahvah jong hin sanan tin, athun ken hin sei katin, ajo teng le aman ahin sah kit nalai ding ahi. Tua lekha nasim u hi, training bol hon, training bol ijat nung ham, training bol hon jong khatvei teng le nurse hing kating, doctor hing kating, kamite ho kajen ding ahi. Tahsa a dinga jong, ka insunga kaji kacha, ka u kanao vah le ding itiu ahin. Lekha sim hon jong sim maimai hilouva. Phat khat teng le service kanei a, kaji kacha vahna ding, numei jong pasal jong, ka u kanao, alhasam ho, ka khosung ka veng sunga, lhasam ho kalung tei diu ata, sim maimai hilou, sim lai, sim tahtah a ding nasim diu ngai ahi. Tulai competitive gam ahitan, competitive kati bana chu ipi tam computer ngen changa na kitong ahitan. Keiho phat laiya chu, tehse kati kitho le, ijih tho le kichai. Tahi, amun jousea computer ngen, computer ngen hia chu, computer jong ikhosung uva, nilit na khun pra, nilit na khun man vea jil thei ahin, nilit na khu, ahithei ahile nilit na jong khun kai go tin basic jilna ding. Computer ha jil a jil diu, lekha ha sim a sim diu, Pathen jong ha ho a ho diu, Bible ha sim a sim diu, lekha nasim masang uvin Bible sim un lang, taona kiman un lang. Hiti chun, bol leu chun Pathen in naho lampi nan hunpi diu. Pathen alunglhai a nu le pa lunglhai phat le, lampi hung kihung ding, lolhin hung ding ahi, tunia ibol sang uva, tunia iphondoh sang uva, tam cheh cheh hung kiphondoh ding ti hi, athan gel tin phat jong sot isah u ta tin, alupei loi loi jong um tauvin, kakipana a kahin sei ahin, hijeh chun, Angalel hon, ana ngalel da uvin lang tu khel phat jong kamu talou ding ahin. Hijeh chun kathuseina a kasei chap chin jongle, phaten ana ngai un lang, khat le ni ven phatchomna nanei khah le ta kahin sei ahin. Kasei khel jong tamtah um intin, kasei kha jong um intin, sei khel jouse chu Pathen min kingaidam utin, isei kha ho jouse u chu ibonchauva din Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Kaphat kachai nailou ding ahin, tua hi vava mulou lamsao imasang uva Christian hinkho itia Pathen in ipi a eipui ham, eihuhhingpan eipui ham, lhagao ni um ahin, Pathen pui chu ihiu ham, Satan pui chu ihiu ham. Hiche eipui pau chu ikilhen theina diuva, vava lan sah ding asah jou phat le phat chomcha kaman nalai ding, hichan chu hiding ahin, tuin vava in la chung sahpeh u le. Hoinei lam in asah, Christian hinkho mulou lamsao in sahpeh u le kipah in. Lamsao jot jing o kahinkho, ning le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu nache le, nasempa nahuhhing po nom lou ding. Lamsao jot jing o kahinkho, ning le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu nache le, nasempa nahuhhing po nom lou ding. Mulou lamsao Christian hinkho napui le chu itobang ham. Einopsahna ham nang pui le chu, Jesu mipui vang chu vangam alhung. Doi ai ho te hoi ve le, ahou thei un nom in khosa ve, sote ponte tin kagel le, Jesu nei ho in kho bou anom e. Mulou lamsao Christian hinkho napui le chu itobang ham. Einopsahna ham nang pui le chu, Jesu mipui vang chu vangam alhung. Ibonchauva dingin Pathen phatthei eiboh piu hen lang, ama chunga jong. Neocha kahin bol nom in, aman masang in kipa min ti. Kipa behseh in kasei hai, kahin sei kati. Tu chunga ho sei bolpi teni, nao teni Sasat. Henlang Sasat teni, Sasat le Chichi nahin, ka Kimkim nu ka u ahin. Na thilpha bol nau ho kavet na hile kidang kasan. Chamtha khat gasei nga de kati le, kaphul nalai in. Pon eipeh ho chu, Chochon nu, Benu ana khon chu. Benu koi a dia ana khon kati le. A imin, amani chu naseidoh lou dia nakiti lhon dan chu. Chochon pa po di ve, tana ijat jat na najoh uva, langa khu ijat jat na nakhoh jiuvan. Kahe he joh jong kijoh khalou va hiche hi ati. Amani chu nakikhan cha kei din tunin kaginchat pha lou hel. Hitabanga kei jong hi pon ve hoitah kanei khalou eivepeh lhon a. Chule Chonghang pon kiti hi inu pa kom soh kei uva eisilpeh uva chule ka u Kikim nun jong, chairman pa le alen pen teni an lungholna ho chu kagel le. Kipa um kasa in hitabanga thilpha bol dan. Hetsah jong chu Pathen anei jeh u ahin amaho chunga sangtah in kipa thu kahin sei in, tuin KSO ho thum chunga kipa thilpeh neocha cha kahin bol nom in, keima phat chu hichan chu hin tin, seikhel um le kingaidam u tisa, isei khah na jouseu. Alen a pat neo chan geiya dingin Pathen phattheiboh peh tauhen, keima phat chu chan chu tante. Pi Gun phat kichai tan, abana, tua hi, haosapun, phat chomkhat kamang nom e. Phat chomkhat kamang nom e ti jeh in haosapu phat peu tin, ama kijo jo le, tute chate ho phondohna phat Pu Lalsimji Phailen ama kigosan um in tin. Phat le, chapang hon phondohna, ama phat amat ngal ding ahi. Kiphalam sasa phat kan thum le. Phat hom to pa in hei pe din masang, ma chunga kipa thu kan phong e. Kei hi, le, langkhat na ki, khaja a lo cha thimin thu na hung ding chu. Ahin ma kahung lut kit na le lang ahin. Ahi mong mong a nin tunu le kakipah dehset in. Adang tamtah sei ding jong chu thil chu mi tam tin tuna hi kasei tu pen chu. Ipu, ipau, Upa Dolen le Pi Nemboi hi. Amani chunga hi kakipana lentah khat aum jeh chun. Hitabang hi achepi uve ti chu kahe in. Muntina jong namang jiuve ti chu, ti chin le sasa na kon kahe in. Zalen muna man ding thu ahin sei chun kei hin. Iti jah dan te ati ham kiphalam sasa na kakipah e. Hitabang maicham semna hi kin pha kasah mong mong ahi ti pa hi, kana donbutna chu ahin, pah jong kakipah ahi. Thil dang dang ding hilou vang chu nom pon maicham semna ding vang, koi hijongle nom mong kasa pon. Asemna pu, ipu teniu na. Pi Nemboi adamin, amin chaina khu Nemboi Chongloi, Chongloi chu Haokim Hall kapang a u. Akoi chu um hilou. Ahijeh chu hitabang program hung man u jong kakipah e. Adeh deh in Pastor pu hi ha he ni ti he in. Ajo ba hung ta. Phat man ni jong kati poi. Ajo na hung kigo a pan hai. Chang khat beh kasei lou ti pa ka hung chu bang la lo chu. Eihon tulai a ithei da pi nu. Tua khangdong ho hi napi le napu nate diu ve kiti le eivo ve ta. Ipi ti nate diu. Cha 14 nei din kijo jong la khat cha kijo la kon tu na. Hilai chu kasei. Ahile ipu Dolen le ipi uvin cha hijat anei jeh chu tuna hi jan tun le jeng a Pathen phattheiboh chu. Mihem hi atam lai cha Pathen phattheiboh e ti nahai lou ve diu. Cha tamtah tah nanei uva, hisang a min jan nanbol diu a kati na ve na. Adang jong se, mi chu tamtah in kipa chu lou, tamtah kasei nom in hijongle. Phat ni akino jeh in seipong kati, tuna hi Pi Nemboi, Nemboi na, Nemboi na. Pu Pui Pi Nemboi hi, achalon na dinga sum, achakhat jong le pe kati chu. Ama hi ahi no jong se phatthei na bol uva, kipah uva, tuna kipah chu tamtah ipei ahiuvin. Achate ma hi, hoina va lal lal mala. Eiho society sunga asang ngen ding kiti le. Ama cha ho ve. Hiche a chu ava jong va kop pon. Hia chu ilunggim lou diu cha tamtah tah inei diu aman va va ja va le hoi va va la diu ham. Kipa jal in tam hi jong le janga hi ipi ham acharon le na diu na ipi ham angaichat na diu ha. Ka pe nom ja ka chang din to hi. Na chapang hon phondohna masangin, chairman pun khat. Phat chomcha khat kamang nom e tin, ama chomcha khat phat ga pe kit in tin, ama jo jo le chapang ho jo, phondohna phat, tute jo phondohna phat, chu bol diu ahi. Program ana kitan in, tuna smart thei pen a kivon di. Cha chu, a smart lhendohna nei dia kitin, ale tunia kivet le. Ibonchauvin smart soh kei uvin, lhen ding kihe talou keiho thum in. Chia chu bonchauva tuna hung khom jouse smart langa first hi la soh kei uvin. Tua hi prize kahung khom diu ahi. Tua mithai bag ni kaga cho uvin hiche hi, Kikim, Thanglinkim le Hoinu kati le Hoinu te kho chi gu dan hi tauvin na le, ipi ta, Lamboi jinu amani in mithai chang khat khat in hung hop pi leu kipa um inte, chi chu kaga bol va nom hin tin, na boi. Amani in tuna smart nu first hi la soh kei mithai chang khat khat ana hom diu hin tin, chubana chi banner hi simdoh pouvin na le, kavei hung simdoh inge, mithai hom sungun. A getvei channa, Late Upa Dolin Chongloi and Pi Nemboi Chongloi tute chate ho Pathen koma maicham sempi in a. Ahin, abana chu Bible chang deilhen ati chu, china pu Bible chang deilhen ni chu na le. Eiho deilhen lou pi ama deilhen ji chu na le. Ana ngai vo, kachate thutah a achon thu kaja a, kakipah sanga chungnung jo, kakipahna dang aumpoi. John 3-na, bung 1 chang 4-na. Silung lengin ti bung la ta la tha ahi chu. Chi na pu le na pin, a Bible chang dei le, ala dei the no hi in. 19 ahi in. Kum kina a ko channa ding. Hoilai a, amuna pu hoilai in pha diu ham. Chi pa hu lung ana gel u tin. Ai. Tute chate ho phondohna phat. Ka pina lo de, pula sin di phai le na ma phat pe pe. Getvei channa. Pu Late Upa Dolin, tute chate ho. Lolhinna phongdoh thei dinga um kit jeh un Pathen thangvah utin. Tu hi phat ahung sot thim tan hijongle, tua imat di pen hi apoimo pen ahi na, i maicham themna ho lolhinna. Hiche hi apoimo pen ahi a chu chapang ho jouse jong lut un lang. Amin kan sei jouse chu langa hung chet chet diu. I bol jing sao hi a na, i bol uva het soh kei langa hung diu. Naosen ho jong, anu teu in na pong un tin langa maicham sempi phat phat le nu teu lang lama hi pon a nang pong diu. Cha chu lai a hi kigol sah diu maicham. Hung kisem pai di hi o. Tun kipa um, kum dang chun Excellency Award ti deu dan jong hi, khat ham bou in ana mu jin, tu chung hi Pathen jal in i tam kit tauvin, thum tobang i hi tauvin. Nidang in, ga kiti mai le, ei loi, ka sim lai, class third nai pass jong kipa mama hin tun eiho, i vangpha uvin, i maicham sem lol. I lolhing un, tun lai Churachandpur sung jeng a jong, i tute, i chate ho. topper ngen Excellency Award school hoi tah tah topper ngen a ahung thei tauvin amaho chunga jong kipa thu i ga sei kit un. Tuna masapen a kahin kou ding Excellency Award na kumbul a pat na test na jouse uva jong akhatna a hijing jeng final chan a akhatna a pang topper na thum i nei un, amasapen a kahin kou doh doh chu langa hung ding ajou tah le, eiho ina bol ding sau, i tute chate ho graduate ti deu dan, BA pass thei, chutah le class 12 pass thei, class 10 pass thei ho sese, pa bang jong ina ho pe jiu hin na. Amaho sese kum dang ngai bangin tampi pi i pass uvin i lolhing. Amaho chunga jong kipa thu sei in amaho jong pa bang jong opi na ti deu dan chu award kipe soh kei ding. Kou doh ding, ipi ding lo ta na. Amasapen in Excellency Award, amaho hi a school uva kumbul a pat na first a hung jing jeng ho. Kahin sei ding kasei ho chu nahung pai pai jeng diu a, phat kino tan. Achom thei lama i mat diu ahi. Lundeiching, daughter of Manglalson Koite na. Chingno Ngol le, Bangkok. Ama Saint Mary a kai class 9. Ama hi mat tilou a pat na ama ana mu jing jeng Excellency Award mu jeng tu chan a jong amu hin ama chunga kipa thu ga sei uve. Hoi, hoi. Abana Kimngailhing, daughter of Small Koite na, Kimngailhing na. Ama jong Saint Mary a topper jing jeng, final chan a topper ahi ama. Abana Kimneinem, daughter of Goulam D Phailen. Tu chunga Excellency Award mu ho hi numei ngen hin pasal lam hi i vat thim un kum kit tah le pasal ho jong kum ni le thum beh i pan be ding ga kiti uve. I het nau vang. Amaho thum hi kumbul a pat na akhatna pang jing jeng hi ve hoi ding ga vo. Amaho thum kipapi na ko kiam bol e. Abana graduate na pat tong pat in BA, BSc pass sese na, tukum chun graduate ni nei un, Seigoulen, son of Manglapau, B Venglun. Seigou ho ya. Mo. Mo ko, ama hi tukum a BA chai hi. Abana Paolalmon, son of Lalkhomang, Shillong. Paolalmon la. Ama hin tukum a ama hin BA achai hi. Abana tun class 12 pass na. 12 pass tiu te. Ginthenlal, son of Thangboi D Phailen, ama hi tukum a chu first division a pass hi ama. Abana Thanghochon, son of Hanggin Bethel. Chuna, tukum a class 12 pass hi ama jong hi. Lammalsi, daughter of Hanggin Bethel, amani hi umcha hi ne. Abana Rebecca, daughter of Kailam Bethel, Rebecca mang. Rebecca Chita. Ale, apa hung le khan te. Abana Pichong, daughter of Lunkhomang, Imphal. Pichong. Ama hi first division a pass hi. Niangbem, daughter of Lunkhomang, Imphal. Ama Niangbem na mo ba? Ama first division a pass. Tu kum chu kipa class 12 ni na. Hoi tah tah i pass pi jing na ma ho chunga kipa thu sei in khut beng kit vo khat vei. Tua class 10 pass na. Ginsong, Ginsong Umang, son of Lalpuma, Shillong. Ama tu class 10 pass. Abana Kapminlun, son of Seiminlin, Lailong, ama Kapminlun hung lou na. Kapminlun hung lou. Ale, ama lou le, nu ha, pa ha, khat jong hung lou. Apa la. Hung vat vat u. Phat kino thim tan. Hey boy. Ya. Hung kou mo le len. Kaplun pa hi ma ko. Khut beng mo le. Amaho sese tu chunga kipa man ti dinga. Ale, usher ho chun neo khat hung bol tu vo le boy, amaho sese pavui o, pi ding pavui, koi koi o, apha ham, secretary pa hung sei o boy, koi koi. Pavui hin go pe dinga hung kigong hi, nute sese toh, nite sese ahin na. Hichea hin kanu len pen aumlou jeh a chu ama thang hina, ka U Lalkim, i u nu in ahung din ding hin tin, U Lalkim, kanu, Nu Chong, aban le, Nu Hat, Nu Alhing, Nu Bi, Nu Sila, aban le, Si, Ni Chong, Ni Lhing, Ni Kimkho, Ni Lam, Ni Choi, Ni Chin. Len hulun la. La min bona ki min ho sese. Nite ho chu na ja lou ha. Ni Kim, Ni Chong, Ni Lhingva, Ni Kimkho, Ni Choi, Ni Chin. Ni Chin. Ni Chong, Ni Chong. Heni Chong la. Heni Chong chu, Heni Chong, chelang. Gang sei. Tau ba. Tuhin na. Tihin o pi o. Chi kan sim thah masanga neocha khat, chomcha khat ga sei leng. Hichi medal i gon hi kum danga chu pavui in o sa jiu hin na. Ahivanga chu pavui chu hile, khai jong i khai doh ji pouvin, mu jong akinung mu ji pon na. Khut dia chu chi common room ham hoila mi mu khat, te khat na i ga khai doh uva, khat touvin amin aga na, o, hichi a hi na mu hi o na, ti aga hetpi na nia chu medal la jong gold medal hung kilheng e ti chu ka ga hetsah ahin tin, hichi na chung chung na chu ga hap be leng. Tua thil hung kipe ho, memento ho ahin thil hung kipe ho ahin, pon le sil ho chu la thu chom hitan tin, hichi medal ti ho ipi ho jong hi phat mo le, a committee ho hi hung kivah le jia, ina kitah doh nam, kitah doh hiam jong chu kive mai thei, a case jong kitan mai thei hin na. Koi a dinga, koi tup dinga vang kigong ahi poi ti chu, het them na diuva kan sei ho. A chunga kijih hin sim la tang e, Late Upa Douleng le Pi Nemboi Maicham Award 2019. Hichi noiya chu amin hi jeng hin chi hin sim lang katin, Lamgimsun HSLC pass. Chi chu amin min a chom chom a award san da toh a noiya hung kijih na chu cheng vang chu dang chu kibang ahi o. Beng bok, beng bok. Beng bok, beng bok. Beng bok, beng bok. Tu sanga ho lo, tu ma bok thang bok, bok si beng bok. Tu sanga ho lo, tu lo bok, bok, bok. Beng lo lo, to chairman pan. To ko. To ko beng lo lo, chu sa khat tak fine ni mai. Abe ni yang ko, ati sai lo to da si. Tu ni chi bol. Alian pen, eiho. Let hu na. Alian pen hi ama hi. Ate hi gollhang khat um in, adang se ji nei, sa nei gam hi ta na. Kapsei hung o ama hi, mission worker hi ama hi. Ale, let group chun chapa, ane kini, chate ho. Ahung lou ho kasei lou hi, tuni, ahung lou kaji ta. Cha, pasal sese, cha ngen ahi min jong le, ahung kasei din. Achapa, let group chapa, pen pen chu, ma mang ni pen mang ta che, conduct in a pi pau hin na. Ama hin cha pasal ni le numei khat anei in. Alen pen Laminsang, class 6 pass ta Laminsang ho. Class 7 sim ding, abana Thukbunglen class 4 pass, 5 Thukbunglen sim ding. Nengneijeng. Class 2 tung kit le, lahi, lahi, lahi. Lang hello. Abana na, ani na, pasal ani na Mangjapao chate na. Lenlaljui tua executive pa hung ama. Lenlaljui ama hi graduate BA pass ta e, executive pa hi. Ale Seigoulen tuni pa hui, ama hi. Lammin, na Lamminlun. Hung ama hi tua hi BA graduate chai MA first year a sim e. Bema, bema nu te ho. Chuta le, nungah Himpi, chu jong hi. Mangpao chanu. Nungah nalai hi ama jong BA chai graduate. Ahi, ama jong hi. Nungah. Abana, tua pastor pau na, Thangkap chate, Olivia Lamthennei, mu, finance nu ama, hi, ama hi tua hi, sim lai ta, second semester sim lai ta, Rebecca Thinboi, mu, ama hi UPI assistant manager hi, Shillong a. Abana Esther Chonghoi, BSc nursing chai tua ko Samaritan a, date 7 le join na bol de he. Kutbeng nu te ho, pa te ho. Kutbeng ho, kutbeng abana Thangboi na. Pasal la a, alina Thangboi, Phaileng a chate Lenkholun. Lenkholun mo BA third year. Lenkholun la. Hung ba, hung ba. Abana Linthinlal. Laiya, kum tana ma, BA first year he, Pigun, class 8 pass kum kit, tukum le 9 a sim de he. Abana anga na tua chairman pa Hangin, chate ho, Thangkhochun, tua ma, pa bu teo pi tana, BA first year, Mercy, na Mercy ma, na neo khat introduce da ko tin. Class 12 achai a tua jil, Molvaiphei a GNM na ba. Asim ahi, ama jong hi, adam le kum ni kum thum le nurse, mi kap mai mat thei hi. Haogoulal, class 10 tukum le exam pe ding. Kum kit le ama jong pau ve ke o di, ki le ve. Aban Lenkhohet, Lenkhohet, hung o, class 6 pass, tukum le 7 asim ding. Ama jong bol pe thim a thim dan hung bol ni ha kum chu. Aban kei na, agup na, neo pen kei ni le Lalsiam hin ka chate. Lamngakim, hung o, ama class 9, tukum 9 pass, 10 asim ding hi tua hi. Abana Lenlalom, class 6, 7 asim ding Lenlalom, hung o. Abana Gunboithang, class 2 asim ding tukum, hung o Boithang, no. Hiche chu, pasal lama ho kei ni tun, numei, hidan chu pasal lama na, tute, achate ho kon sei ko de o. Chu pasal, hita, achanu teu, atu teu, ti di dan ta chu. Pasal lama tute chate ho kan sei ding. Kasei banga tu Lumjang a, alen pen pa chu, atute ho, anumei lama tute ho khat, tu numei amun aum pon na amaho min kan sei lou ding. Aum poi ti vang na gel hun lang hung lou jiu a kasei lou chu. Vengnom a, pau a na, pau chate a, numei ho la chao ti di dan ta chu atu. Pasal lam hilou numei lama. Chingkim chate na, Chingkim alen pen ama, numei la alen pen a chate kan sei ding, o, na hung chet chet ding. Thangzalun, ngo, class 6, 7 sim ding, Kimngaihing tunia, award ei san pe nom chu he, ama chu Kimngaihing. Ni em, ama hi akai thei nai lou jou le, cham hi phat le nun langa hin pom ding. Zuigunhao, naosen hi e. Abana, Dede chai, chate na, Chingkim noiya chu Dede hin chate ho. Lamnunva, Mau, Ruthi, hung van van vai. Abana, Lalgunsang, Jason. Uma, Joshua, jan ha nam ti pa che. Si chu in tin si ta le, tua ni teu, la, a ni teu ho, kan sim ni cho, ni kim, tua ni mi la ni teu, a lien pen cha te ho. Amaho chu nungah gollhang um talou. Na, jinei chanei gen ahi tauvin, hijongle chate. Hua, atute kan sim ta chu, Soson alen pen pa na. Soson chate, Kimngaimun, BSc fourth semester asim lai hin. Tua hi Shillong a BSc asim lai hin. Abana Themboi. Themboi hi mo, tukum, tua hi, asim he som ni. Abana Chingno, Chingno na, sang ta lai ong tan, abana Gugunpao, Gugun la, gol pe thim pa tu ni. Go chicken pe pa chu he. Abana Soson noiya Khuplal na, Khuplal chate sisi, ning kan sei de Thanglensei. Ama class 9, Letgoumang. Jong mana sim de, Sonminhao, Sonminhao la. Paolenlal ama hi naosen nai le kha school kai nailou na. Hung thei de ama, hung thei lou jong le jong le nun hung pui un lang a. Abana, Thanglin chate, Simon chu Chingkim ni ko do tau, Simon a ka sei lou di tai a. Abana, Thanglin chate ho, Seiminsang, class B1 a sim ding, mo Sasang. Abana Lalchungnung, o se han do ko di. Abana Malsom chate na, neo pen Malsom. Ninghoilun, Ninghoilun. Prem na class B a sim ding, tukum Malsom chanu hi. Abana Mangnunnem, naosen, ama neo na. Kimneilhai, ama jong naosen hi, nu le nu nang pu. Chang na ni. Naosen kati lam ka pen. Abana Boinu na. Boinu chate ho, Sangminthang, ngo class 4, tukum le 5 sim ding. Tinghoichong class 2, 3 sim ding, anu ngai ni. Abana, Nikimao kichai ta. Niting chate, Lamboi chate, Kimni, Yuva, Yuva Munu chate, abana Thanglamun. Mun Mun hu. Kiti ho sisi chu anu ten an pui ding chu ma cha, sim phat phat le sei kit ngai talou do. Abana Sunlun chate, Thanggogun um am? Ngo, Sunlun chapa, abana Thangminsang. Naosen Lammun na. Naosen Sunlun, den den ni jo ta le. Ani hi pui ding, abana Nu Singva chate, Nu Singva chate na. Tua Hoipi um am, ama jong di achai tukum hiche ama. Tan, alha la jong hi, ver ver tu banga. Tu nu, Hoipi hin, Hoikim hi tu no. Ama jong hi nurse, Assam na. Ningcha um am? Ningcha damlou kit ta. Rebecca umlou. Ale tun Lingva te ho na, Neilhing, achanu len pen Neilhing hin. Neilhing chate ho, Lalsomgou um am? Lalsomgou. Hung vat vat ta o, hung gei gei chu jou len fine kit diu chu. Abana Kimneihat, class 5, 6 a sim ding. Abana Vahchoihoi, school thei nailou. Hoi, Thinghoithem, ama jong kai nailou, abana Chongpi, mi nga hi ve, Neilhing chate ho. Jou la, nun la nga, pui ding Themneo chate, Neilhing noiya chu Themneo, Themneo in cha thum anei na. Kongungou, Kong tu sim ding, Ngo, Go, Go, ha. Lamminsei, Lamminsei Ngo. Chonpinei, ama naosen na. Abana ni Kimkholam chate ho. Siamlin hin do, Siamlin ama hi gollhang hin alai, sepai pang hin pang thei lou ni khat nia, eiho social work ni uva chu refreshment aman eichoppi u hi. Gollhang sun, kisunpi um tah khat ahi. Abana Robert, Siam Robert, ama jong hi nikum kum masa chu le chai. Ina opi u tan hi ama aji lai tukum sung. Ama jong service hung jih doh ding kinep nau ahi e. Baby, ama hi Kakching langa warden jong hi la jong thiam fel a fel jeng tunu ahi e, Baby. Kita le Biula nang kum chu na. Tu ma. Biula na. Abana ni Neilam chate hoi la. Dansam nu he, hoi Dansam nu he. Talented mama, tunu he ma he. Khimching them, ama jong BA chai ta, graduate chai na kum ni lam he ta na. Ma jong tunu pi um ta, tunu recording ai pan pi ching them um tam. Ya, ma boy hung do go. Hi, ama jong BA sim lai. Ni ko ma boy. Abana, Nengbem hung ta, Pichong hung ta na. Thangminsei hung le. Abana, Choichate na. Kap nung lo, Lam Ngaifel um am. Ngaifel. Ngaifel, Ngaifel, hung ta Ngaifel. Ya, hung ta, hung le. Kam chita le, ani Lalchoi, Helen, achan Helen chate, Lalchoi tute ti di ta e. Thanglaljon, Thanglaljon, nu, Hage, Jiamngaisang, Jiamngaisang na. Jou le, mi din pi diu ha. Tuna ni Chichim tua, tunia ho sei ni pi teu. Kuma ho, achate ho, Lamhoithem Deborah. Tukum class 2 ya, kuma ko kit le, pa mu ho ta tua di tunia. Le hin e. Thangkhopi Lun na. Pi Lun, ngole pi pi. Ngole ba na. Abana laiya ani teu na, ani Achong chate, ani adang u Linkhola chate na. Linkhola. Um lo bu. Ale, se dau na. Na pa. Haoneo chu um lo. Haoneo um lo na, na ko dau to le. Chita le, Letminlal Kimkim chate. Haominlun um am? Maicham, maicham. Haominlun hung le, hung hange. Class 2, 3 sim ding, Tingngaineng. Tingngaineng um am? Hung lo. Singchoithem. Pi na pu na, naosen jong tan a din pi ding tin. Chita le, adang u Henmang chate. Mangminlin um am? Mangminlin la. Mangminlin lo. Ale, tun Shillong a pat, Lalkhumang chate na. Mumun hung tan, Wilson hung tan, Tabitha mo, Tabitha. Ho hoi, lo. Chita le Vengnu Maipu, tunia eiho upa pen. Mangmun, hung le bo, hung. Ama la he, fela fel jeng, kum si le ma hung, kum. Chita le, Chonghang venga Mangkai chate na, ni tupa Mangkai chate, Ninghoiding. Abana, Lammunkhai. Chita le, ni Laimonnu mana, Wahan ko chate, jan ha pana, pat pe, lo ki ki ha ba. Choihoi, nang le ba. Fela fel jeng Choihoi. Chita le, Imphal ha, chuna chi ki ta ba, Imphal ha. Sung ba ja, chi ta. Chi ta na, ale te, si du. La ke ti mo. Lalchungnung ka, sila ka sing, Lalchungnung na. Sei khi lom de o. Sei khi lom ta pon de na le. Kim Kim sopinu chate. Kim Kim a sopinu chate a ba. Kim Kim a sopinu na a chate. Kim Kim. Kim Kim. Ani chung chate. Ani chung chate. Ko hin vang, ko hin jana pa na ka ji ni lo si, do thei si ka do la, si si ni ja. Ka ja ba ka si, si ro ni ka tha lo hin, jo ta me ko la ka si pi mai, ka vang kam chung na, ka mu chung i la hin lo ni. Chan chu tan de ke pha, ko ba na, pa da ko pa, ko da. I khat. I maicham lai 200, i khat 100, ni ni kim heni, koi ta heni in malsom, damona kuna, i hola, dama, i hola, ang pan te jin kipan maicham. 100, 100, le, chi, mabana hung dam thim le dinga, Pathen koma taona, ngaichatna thum, 100, 100 hung simin, chule Chingthem in, adamai le, January tarik 20 le High Court LDA exam, tier 1, 2, typing test abol ding ahi. Chi dangka 100 maicham hin simin. Chite dangka 200, dangka 100 khan maicham hi. Tom han khom le khan te. Ding wa hin. Kipam he jeng in. Chomcha le leng mang utin, tute chate ho, naboncha keiyin Jesu Christa minin, tunin na pupa pastor hin, na minister hin, ka ngailutna salam kahin bol uve. Damsot in lang Pathen in maban hin khovah phatthei naboh uhen. Amen. Psalm number 119, Pakai in Zion semphatna kiledohsah kit phatnin, keiho jong mangnei ho bep bep kahiuve. Hichun kakam bem bem in kanoiyun lei kilepeh ding kipa thu kaseiuve. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseiyun, Pakai in thil loupi tahtah abolpeh tauve atiuve. Eiho din Pakai in thil tahtah abol in ikipah tauve. O Pakai, kachan diu neisemphat peh un, Negev gam a tuidung long neivahsah uvin. Pathen in thu isim nau ding cheh uva phatthei boh peh uhen lang. Pathen henga taona mang u hite. Hingjing kahung lai ka Pathen, kakipah e. Tunin, kei le ka insung mite ho nadinga chonset le kilou hijongle vang, kachonsetna ho eithuh louva, nalungsetna kidang tah a ama neipui uva, tunin kapa umta hih jongle, ama khonung juiya, kanu, chule ama a kona tu le chate ho, sopi u le nao mi tijat ho, kum sia kana man jiu, agit bei channa tunin, naote ni, Hensan le ineipi in, host ibol nau toh kilhonin, chate tute a dinga, vangthumpina, nangma mina, neithei a ka um jeh nakom kipa thu kasei in ahi. O Pakai, nasoh Israel chate phattheina, nangin, nasoh Mose mangchan, nangin thu nana seiyin. Pakai nangma phatthei naboh hen lang, naching jing hen. Pakai nachunga amai vah chun savah jing hen lang, nangma dingin alungsetna chu um jing hen lang, Pakai nachungchang hin ve jing hen lang, hiti chun Pakai in chamna napeh jing hen tia phatthei naboh bangin. Tunin hiche katute kachate ho kamasanga hung ding ho jouse hi O Pakai, nakhut thenga kahin vopsah in. Tahsa dam neisiana ho pen lang, vannoi leiset a tahsa thepna chitna ajilna uva hetthem theina ho napeh a, High Court a exam ding ahin. Pakai, avel nina, Hiche trial to exam na dinga thilbol theina ho, talent ho nangin pe dingin jong Pa nakoma kahung taopi kit nalai in ahi. Hingin kho lai ka Pathen, lolhinna jat chom chom nei, Excellency Award sang loi um uvin. Phatecha jat koimacha a fail umlouva, tute chate mi ti jat ho nei pi diu nakoma kipa thu kasei nahi. Kum thah ahina toh kilhonna tua hi, maban hung kalsong ding ahi. Abon chu keima le kasimnau umpi soh kei dingin Pa nakoma kataovin ahi. Maicham kahin semkhom uve. Hiche maicham thilto sa hihen lang sum le pai ho jouse ahin. Damna ngaichat hihen lang, nangma panpina ngaichat hita jongle, O Pakai, Isaac maicham, Jacob maicham, Abraham maicham, nanga dinga gimnamtui hi a. Hiche maicham thilto ho nangin nalunglhaipi a phattheina boh bangin, tunin hiche maicham thilto ho jouse hin ama lunglhaina maicham hihen lang, kamasanga hung ding tu le chate ho jouse a dinga naphattheibohna maicham hihen tin nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Nangin pha nasah le kum kit teng jongle hitobang phat ho neimusah kit nalai uvin tin, kangaichat ho jouse nakhut thenga hin lhandoh in, hiche maicham thilto ho le tu le chate ho naphattheibohna ngaicha in hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Chan kipah man thei tante, kakipah e. Lhanga chu tu phat nai, kilometer 3 le ling, 5 le 6 chana lou, natoh lou phat le kihon khom ding lai ve. Eiho toh amin sang ha bou chan kino behseh bou ding na. Agamla pen ong, kenga che ding lom lom in pouvin. Gari a che thei. So kei kino behseh pon phat tam nalai in. Tua hi phat chaina lam ahitai. Tua hi vote of thanks. Insung chairman pan mang in tin, ajou le aneh taona. Hi pai ding ahitai. Phat chaina taona le aneh taona. Tupa, upa, Pa Komjalenmun. Amang kigosan nom in tin. Ikhat. Chimasang chun seilouva, ga kesa lou kho um jo. Seilouva kho. Au mai le. Ding kuma ga ngai nge. Ngam louva le, chairman, vote of thanks sei dingin, Pu Hangging insung chairman. Ama, hai ga pe ve. Phat nunung pen a ga dingdoh hi, dau um lheh jeng tai. Chairman kihin, tuchan a bu hung ne jou le, hoila chairman mala. Kum kit tokah chu letna jong lou tamai thei na le. Ipi chu jong le kipa um in che, maicham isem ho hi. Chin le, haosa in hung kidop doh un lang. Nangin nabol dan dan u chu, ahi mai talou, ana boi. Nangin nabol dan dan u chu, ahi mai e. Ahinla bol di dan het thim lou le, nei dong thei nalai ve. Ti tong, ga seidoh be hi in tin. Sei masa ding sei nunung jo jen jong hi ka pu in bol di ka hou mama jeng in. Ina nga ham ham un lang. Bu khu bai ni man ham ham le kipa um e mai in. Kipa um e. Amasapen a, ka het het ga bol pon inge. Kum kit a hi man talou diu tam le tuchan a koima a u poi jong kium talou di. Na. Man da diu ta le. Nangho jong nom talou vu. Man di na le. Chate la man di nom mama jeng nalai in. Nu le pa te ho. Koi man diu ta le. Neokhat ve het gu na neilou a chu. I thei diu nom um poi. Ale koima mang nom lou na le. Ale nung lama ho koima um lou na le. Ai, aphat teng kigon di ti jong chu hithei poi na le. Kipa um e. Aphat langa kigon chu dip. Ai ta lunglhaina um thei pon na le. Thang chu nu phat peng. Ale, jeng le, kum kit phat le, chairman pun pen chicken hi kala de. Chicken hi kala de. Ma no mai bol diu he, ti toh. Tuna hung khom ho jouse, seidohna kahin nei e. Hiche ta, hiche maicham program hi tan lou a iman diu he, ti toh. I ga kihetdoh in tin kum kit ken kaman le, akit pa ken kaman ding hi ti khat. Eima na, nang i kiti talou de, ken i kiti diu hite, ken kaman de i kiti diu hite, tan de lou di jong ken i kiti to diu hite. Kipa um in kum kit maicham khu, Chairman pu le insung miten hiche maicham khu kihon aphudoh diu ahi ti. Kipah e. Abana chairman ni jong nam bet hi jin. Chairman, hey. Abana secretary, Jujui. Finance, Olivia. Jinei tokah u hi, jinei tokah u le. Maicham kiman sung se keiho thum hi nominate kai tauve. Lolom le, lolom le, Khuko chung va temu. Amani chairman, secretary, finance ho eidei mama jeng khat mai. Olivia cheng som som na piu. Ama vai. Acholam ding. Lolom le, Khuko hung lo no. Mani a gu gu a, apalin na khen lha chu mani lo ne. Bia ma palin na khen lha chu mani lo ne. Ane thei mani cheng som som piu. Vote ha ho la na na ho na hon di. Ma a go lang lo ne le. Te pao me. Topic a ga lut tang katin. Kipa thu gasei masang e. Amasa in tuna hiche kin eigonpeh, Ganghen Sat le Nichin chunga kipa thu sangtah in iga phong uve. Amani chunga kipana jal u khatvei khut ga beng ute. Amani chunga pai tampi sempi u, tha le jung tampi sempi u, hitabang program hi eimanpi u hi ti toh gaseidoh nom uvin. Abana amani nung mang ta jong leu. Khoi ana chenpiu, ana chenbul nau haosapu, aman jong kiphal tah tuni chana, tu phat chana eiumpi uva, khosunga nomtah eiho pukena kimangcha khom a, tabanga eium theina uve haosapu jal hi ti jong iheuvin achung kipa thu avel in gasei kit uvin. Chubana, amahon ana gon ta jong leu, a unu le a upa, chule atu abe hon ana support pi uvin, natoh thilbol hitan lang, thil neh ding chah ding hilang, ima jouse amani tabanga pangin, atu acha, a u anao, asopi sanggam, insa inlhang in akithopi uvin, hitabanga hi nomtah a khosa thei ihiuve ti geldoh uvin. Tunia na itohpi ho le, insunga u Hensat a dia, atu abe ho le, insung mi ho jouse chunga kipa thu sangtah in gasei kit uve. Abana, hitabang program hi kigong jong le, tute chate ho nei support lou le lolhing lou ding ihiuvin, tuni nei support soh kei uvin. Phatecha in, kati ti touvin kati le natouvin, dingun kati le nading uvin. Chujal a hitabang hi, hitabang hi lolhing tah hitabang maicham program hi mangchai thei ihiuve. Hijeh chun tute chate, pi le pu, insa inlhang, nabonchau chunga kipa thu avel in kaga sei kit in ahi. Chubana, ikithunun u, kakipana, neokhat gasei doh lai, ikithunun u. Toh ding, bol ding, leu ding, pan ding, ti ho jouse jong hi, phatechan kathu thu namang un, chujeh chun lolhing kit ihiuvin, chujeh chun nachunga kipa thu gasei kit in, ahung lou ho chunga, lhasetna thu le nopmona thu kaga sei e, ahung lou ho jouse naseipeh un lang. Chubana, sum le pai hi ibola tapi kho kho ti hol jeng uvem ti ho hi, nangho lungdong maithei nahiuvin. Hiche hi, tuchung expense hi kaga vet u le 13, 14 tabang thum tou e. Ihet diu khat chu. Chuchu, amudohna ding le apehdohna dinga chu. Hitabang hi, tabanga chu anopna ding koma tabang hi, i kifine sah uva, abol khel toh khel ho 200, 300, 400, 500 tah chu ilah uva tabanga hi ibol hi, ti toh. Ana hileu chun. Kadei jin, ajeh chu tuchung expense neokhat ga sei leng, neokhat lhai nena hitan lang ima che ho thim them, thim them them, pon them, ipi them akibolna hi. 4000 lang lut ta, camera man hung hi ding, sound man hung hi ding, thil them them ilah man ho hung hi le, bon bon ai, 13, 14 tabang lut ding, hiche ho, ikhatna dia chu eiho sunga tah iga kidon uva iga bol e, sum hi, lenna lenna nung kamang ding bou hin. Phai a pa Olivia, Phailin a pat Phaichan jong aleng ding pon, ama sum a che tho tho. Tah kimanchahna uva kon kivei mang, kila lut, kiche mang, expense kivei a kila jiji hi ti toh gasei doh nom in. Chubana, gari nei hon athao jong kisun peh lou, mun tin gam tin a alhai leuvin, gari jong akimangcha in, abana Lenpu jong, Lenpu jong hi, amani jong akhoh chan aga kikum in ahung in, chule Thanglin ahi kit in, chule gari neo in thao jong kithun peh deh lou, ija bang bang, chulai a, kei a bang bang a kibol soh kei. Pha man tiu le na pocket man na kom van na sum kit diu, chena ding um le na hung kit jeng diu. Chi tabang a chu um lou vai le, lolhing lou ding ahiuvin chi jeh a chu. Nangho chunga jong, gari nei ho chunga jong, kipa thu sangtah in kaga sei kit in, chubana, kum kit jongle, tu sanga hoi jo le pha jo a, i kithunun uva, i thanop uva, phatecha, tu sanga hoi jo le pha jo a, i bol diu ahi, tukum a bol u ho jong i bol diu, akibol lui ho jong i bol diu, tu sanga tam jo le, thanom jo a kum kit jongle, i toh diu, i tham diu ahi, ti toh ga seidoh nom in, chubana, fund hi akilhing lai hin, Nale, fund jong hi kahol be ngai nalai ding ahi in. Chule camera jong hi, camera hung kap pe, golhang, amin ipi ta? Gugun na. Gugun ta? Magun, Magun jong. Janhi a pan in hung pan pen, ama chunga kipa thu sangtah in ga sei uvin. Eiho a chang hilou, mabana mi adang a kap nai tan lang, mabana jong Pathen in malsom hen lang, hung vangpha hen ti toh Magun jong. Kipa thu i ga sei hin tin, adang aloi gol ho jong camera hung la uvin, ama chunga jong kipa thu i sei uvin, adang dang ima jouse. Thanom tah hung pang ho jouse chunga jong kipa thu i sei in, chule Janga te jong gamla tah Assam a kon hung in, Heolal Boy te jong Shillong a kon in ahung in. Chule hoilai lai phai lang hitan hoilang bara tampi senga hiche mangai hung nei uvin. Hiti ho jouse chunga jong kipa thu sangtah in kisei in, Pathen in le tamtah phatthei neiboh un tin, kum kit jongle kei in ahung soh kei dingin, ave, aba, avel in, temna kahung nei kit in. Kipa thilpeh hi ala sei na le. Kipa thilpeh hi ala sei bol lou le, jo le lunghang kit un tin na le. Kipa thilpeh jong kabol nom nalai uvin, tua hung hi, i, bol khel ho hung ngaidam thumna kadei got nalai, boi hung nai lhon le. Chuchan chu kipa thu le vote of thanks ti dan a ga sei hin tin. Pastor pa jong hi tuna i vaigei thimnau hi Pastor pa jeh ti ngo jing u to. Hi da le nom tai kimanchah thei diu chu na le. Pastor pa i nga un. Ama chu aboi na boi e. Aboi poi ti dau te le. Ama thim long thim mo lom lom de poi jong le. Lampi ding ngaito na ja di na le. Pastor pa hung vaigei jai ja liu sa diu. Hung sei bo no. Nga. 1000, to lom lom. Adang hin sei be bo. Nahon la. 300. 300. Adang? 1800 ite. Cho sei sei chu ka kom le 1800 hi na. 1800 lom lom na kila pi pun ten. To kum dang le na. Kei na maicham sim phat le ama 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 he. Maicham sima kaman kit ding hi, jingkah pat nilhum kei a tou theina ding in na le. Kabanga hi program dang hung la talou na din na le. Program dang chom kihet mo ta din na, na pe la mai ta din na le. Itun ama 500 o, 500 be lou chu. Kiti pun. Nikum in jong, dei bang in insung program kapang thei pon phamo kasan. Akilaksah, ti dan ne gel uvin lang alou thei. Program hi hung kitat to tuni jong, lhang jo la loi ho in, dei chuma in gun u hi a chu kiti doh ahin. Tua hi an ngai nga kinon ne ne uvin kiti lha si ka phone jong ei la pi kit lou chu. Hijeh chun 500 hi kakipah e, 500 hi um pen katin, 100 hi an ne louvin, hilai muna kon nei sol doh uvin ti, permit thumna 100 ding ga pen katin. Koi koi koma kape, Silti koma ga pen katin. Hi 1000 sum kanei. 100 hi permit, 100 hi permit thumna hi o. Ani pa katin ji a. Kipah e. Kum kit le vang dang sen katin. Phatea advance ma program i gon u le. Um chan chan di volleyball jong kitep di football jong tao jong katao de o kum kit le vang chu. Sure. Intin. Hou chu kakihou nai pouvin phatecha damsel a kimu a le. Kum kit teng chairman pa la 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 kit lang chu chance jong hung vet thei jong hung mai thei tan tin. Pau ni, bial ji man ding hi ama na ko hin. Ajo ajo tiu le hai diu hin. Paisa 200 um podoh tin Simon. Hung lan tin jo bial chu Simon na ji de paisa pi phot phot le man. Party phot phot le na ji le party. Le bial ji man jong jan na chu ka pi tha na hin na le. 200. Wai ka the nong pi ta. 500 chu pi. Ama na tun Simon, nang che to le, na kino to, kihon na pe tau nge. Simon hung in tin, ajo na pi ten. Bel hin piu chu. Bel ji man di. Simon jani ga piu tin. Phat te cha kitup ta a, na pen sa to na na kiu va. Hoi ta na na ji di ve. Oh. Paisa i pe lou le che lou di na lai chu ama jong ke. Di de ko na lai tin. Sum amu lou le na tong lou. Ka chu sum amu ta ji lou le. Ka bim bu te ta. Chule, kolam thap se jong phung te. Tuni ka lung oi lou hi. Alen pen, upa pen. Office a natong hi nalai. Mi ni bang kin tu pi bol ama game football ga tong le. Football ke lot lot ho. Chem ki chem. Ama khong le chun phat te. Ama khong mong khong. 20 bol la ta tin ama. Ma ha liu ta 20. Chule thingpi jong. Alen pen. Kuva lai chuk chuk jeng. Kuva lai chuk chuk ki hu. Lim jeng ho khom di ho. Ama khong so. Bang bang ko. 30, seiba kom 30 lo. Thingpi kom a 50. Nang cha na nang te ho. An leu lang. Ya pau jong hi. Chairman a tet got to, president a tet got to, hi bang si su. I ga tun got vang ma chu. Atu cha e koi ham jong hi nai lo. Tabang pi ga tun va. Ei po siet ta lo du ta na. Tunung tu ban le, atu cha, te cha ki ham na ding. Atu cha chu, tu cha na hi nai lo mai te. Ei vang a chairman pan di det. Atu cha khat kan kau chin khat hung sei pi bo min. Atu, a het lou pen chu. Kau ngen di, kei do mama lo. Ani lhing vau hi, Pakai la mu to, a gangkai la mu to, ani lhing vau. Chu chu a het lou, ka tu cha. Tu khel, chairman, ong ti jong, von na pe ta lou ti. Tu cha te jong helou chu. Ei kai mang him him diu chu. Number 9 na kona chu zero chau chau ei kai ba diu chu. Tu khel von na pe ta lou diu. Tunung tu ban la het thei na ding le chairman. Sit pata candidate a bol thei na ding na le. Ama sum long havin methai hop tha chingam hop to na le. 50 la to. Gam na la ki nin ten na hon ki le kai ding hon diu ni. Apa sa le si la pi diu he. Discipline hoi lou, ta khat ka mu. Ka lung a hana hang yen. Nikum, koi tia video i kap ma chu boi. Video i kap chu, i vet chu kei chu na le. Mi chief guest pun, ta mi puma thu a sei. La i sa u. Atang ho chu lunglut thei ta, i mit viu ti kei koi ham bang, ti to chi. Chetna. Anung lam chu tai hung tol le le. Thiam neo ta mun kim tan lo. Midang jong hilou. Adang nu tan i pi be chok chok ho. Tan lo lo. Poi lai a chu ma ki ge loi dem na. Tan lo ma ni. Mo ngai dam di kinom ni na le. Tunung tu ban le tabang a pute bolna. Discipline hoi ta um va. Achate um ne. Thip chet thei na di na le. 100. Munkim. Munkim hi, Seiboi nang, tu, na na la te, te, hi. Te, ti, Seiboi Tuilungjang a che mun pen hi, na le. Seiboi Tuilungjang a che mun pen hi. Seiboi na na mo ngai dam le cho. Na la, na la lo phone a kan do le cho. Tunung tu ban le phat ta min. Ahung hi le, phat ta cha um di tua, hung la bol ke le ke na hi go, ki na lai diu chu tua video i la ho, na le. Seiko jong hi thal lom lom. Seiko khat jong te langin. Inchunga dia talented pen. A gari jong hi, a tol no jong hi lo, gari bep se jong hi a cho. Tol la bol thei. Umchan la bol thei, i decoration ho jouse jong hi ama bol chu na le, kipa um dan na le, prize i pe ngam diu ha. Ti banga insung min kikin e pizza na sport jong kiman chai lo nung ta bazar la na kilai, chiel di ta na lai na. Ko i cho da la. Tu nau sport ti dia di ja la pi diu 50 o. Ahom lo. Ka dei poi, jan a na kila ho na kihom mu chu la. To, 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 to. Ale jacket la to. Ale ni jan jan chu la piu. Kipa mi. Mama ka ko do ji chu ama hi kinepi um ta, mi jouse talented mama ho chu insunga dai pat chom bi mama. A gari chabi hung koi le thum thum chabi hung chu. Gari tol nom nom le chabi ti la chu mi pe jeng le ta. Thao jong ka thun ngai lou man na kithun na ve ta. Chapang ho to nga thum jong na pe jeng. Phat ta mi bol thei ta ni jeng ma chon kipa thu a ve ga sei kinu na le. Pai na na kino ta vin lang na le. Tolou va chi achaina hi ta in keiho jong neocha khat ka ki adjust lou le thil hi thei lou hi ja chu. Pa thil pet ga bol ka diu te. Kum dang a chu che Pu Doulen le Pi Nemboi tute chate ho gari cho jou in building sa um le kipa thilpeh na pe jiuvin na le. Tu chunga jong kipa um ta in, Pastor pa in gari keng ni a kona keng li ahin chodoh in na le. Ama hi kipa thilpeh thil neo khat, eiho committee thalheng in, kahin bol uvin na le. Lhing hung in tin, aman gari keng li eina chohpeh uva tu chunga dei bang tah iman thei uve in, kipa vetsahnan. Ke, in di. Ole. Adang hi um am, adang hi um am. Tun vetsahnan, keng ni ana nei. Keng ni mama cho jong kipe ding lou di. Keng thum nei a, keng li tun vetsahna amahon. Car khat anei chu na le. Truck bang, bus bang jong cho le kipe kit di. Keng li mama, car mama cho le kinung pe kit talou di. Ni a di khat chu na le. Sita bang a chu tabang prize kibol ahi in. Chule tu chunga, ima jouse eisuh nop piu. Adang jong a nom soh kei na hi jong ne na boi. Ti jong neo khat khat kabol nom un na le. Aumang le, Nikiu Kulam jong le, kipa um inte. Amani jong ding vai tin, Seigo hung intin, Hoipi hung intin, Olivia hung intin, Hoilhing hung intin na le. Nom ta hung pan na diuvin amaho na le. Ahilou le. Ka loi teni, alung anom man chi kabol kit nai le, phalou ding ahi na le. Hibanga Hoipi jong tukum jinei di tukum hi anunga laiya last day tan, tabanga ho sei bol pe kipapi vetsahna in, agang phone chu pa hung intin, 100 hung pe le kipa um inte. Agang phone chu pa hung intin, Hoipi, hitabanga part ala chunga kipa vetsahna in 100 hung pe le. Agang hilou kati chu eiho dia igang mo hi ja kasei chu boi. Hoipi dia chu apa. 100 eiga pe pe le kipa um te prize pe din. Agang la ko ve. Oh, abana Seigo. Seigo, lang hi ga chop khan kin lang ga bol nge. Ani u hi. Te ta ai vang eiho ta kichom lulu jeng. La sa to lam to kipa mama jeng na le. Malsom nong hi. Hung jao thei lou dam iti le na le. Tin ja le hung jao le khat dei beh ga kodoh kom in na le. Anu neo ti di dan in na le. Ama hung, Malsom hung tin, anu jong hi 100 hung pe pe le kipa um inte. Ape ding chu aman hung kingaito di na lai. Hung intin. Chule. Chule, Mamang ho hi, insung upa pen, da vel vol ye. Ti be ke nung yen, kilom hi vanga ama hi, kitong lulu, kichom lulu ye. Ama ho kipa um in. Tu chunga, eiho la thanom ta, ngol hui tabang jeng a kipei vut vut jeng an, Esther hung intin na le, ama hung la ka kodoh kom in, Aumang hi, Gollhang e boi kipa um e, na dam dei tukum kit le ball pe na jao dei ta. Aumang hi 100 hung pe pe le kipa um inte. Abana, Gollhang Seigo. Ama hung insunga dia hi bang nga hi. Ana chin hon to le. Hi bang ta hi. Insunga dia pan la hin thil khat khat ga bolpi lou ka nom poi na le. Hijeh chun, Soson hung lou toh jou jam hi ka vet la lunghel thom hao mama jeng. Mipi lah a khat gei ga kodoh ga dindoh sang ka min na le. Gollhang Seigo hi. Kipa man hung pe le kipa um inte. Seikou a de. Pau men. Abana, Hoiding. Jana ha pan behseh dam. Jeng hijongle tua hi lah uva hung pang thei na le. Kum kit jong ha pan a pan a din Lenkhulun nu hung in lang. Hoiding hi. Lenkhulun nu. Lam lam na sa na kong ima jouse a boi ngai jeng. Ama hi sum hi seki jong hi man na ti he loi lou chu ama hi. Anu den ti pau ne. Chule lhacha ho, hechin tute, i natonga na koi sese chu lungset tah in. Abonchauvin he, i, Elsa ni lang hi nung puidoh le chun phante. Hitabanga, keiho insunga dia na pan nau hi ka kipah behseh uvin. Thil khat khat ga bol ding ka tiu le la. Phat kino ta jeng ka bol man pouvin na le, 55 na. Ena a hopi lang jole kichai phat le puva na na lhai man diu a le. Pau me. China ba dam na la ya. Pau me. Nangho jal a tui ta le le don kai le. Amani gari lin ni, thon ni na le. Na le. Amani gari lin ni hong hina bo. Ya ko kan. Jo le, jo le, jo jong le. Thanglin le Linpu jong, nangni gari lin ni, nei lon in, ajo a ing tha diu, i khat na in na le, amani jong jo le, gari he pha a i mu lon diu in, ni va na kichona diu in, ja khat ga pe ko pai mani. Thao jong na kithun lhon di cha hi, thao jong na tha diu, ava long na la le nung pi diu na la. Thao na thun diu cha hi. Ai pi le mi pi la, pa man pi la na ga pi wa, be lo na ni mai diu e. Ajo jong le nang tha kin na lai diu, kho jouse tha le le jeng diu. Chung chu aval le thao man, aval le nang le kin na lai. Pa man na le. Henge, chichan chu ima intin, Pathen mina tuchung i kimanchah nauva, i bol khel u, i toh khel u, i gel khel u, ahilou le, Pathen deilou lama ina bol khah u, ina gel khah u ho jouse u, Pathen in i ngaidam tauhen, ka kipah e, chichan chu ga sei thei inte, ka kipah e. Phat chaina le neh taona, tupa upa, upa Kamjalen. Jite holna program ina mangin, Pa Sonlun le insung miten, i chi ipi ga kiti ta. Ahung, prize ahin donate un na le, che prize ahung ga pedoh kanom un na le. Ha? Game sima jong hi conduct pi u, Pa Sonlun ten, ahung hi uvin. Mi thum in ajite akihet un na le, amaho chu mipi lah 100 khat hung kilah le, kipa min te na le. Hiche sum le pai hi Sonlun le a insung miten, hiche 300 hi donate ahin bol uva. Jan lha a, ji kihol them ho chu, koi koi tauva. Lenkhulun nu jong lou. Yo, ji hol, ji hol them. Amen. Kipa ume. Chule, bui ne diu dan hi neo khat ga sei nge. Tua, tuna amaho hi kin thupi pen ni hi vin na le. Tuna amaho lang sesen bu ane masat pet diu amaho che vin tin. Tun vai hon jong amaho hi. Aphen dia, aguna dia, athao ni dia, tin na dong un tin. That te cha. Adu dan chin va ana phen tin chu phat le alin hon. I kila diu he. Chule, hiche abu neh jou jou le, ima be ding chet kipo a, in lam kijon ta ding in jong, vaihahna le atopna kahin sei, kakipah e. Nin kum sang tunia, mi ahung jat, recording a kona ga het hi jat chu le, abon bon a mi 128, hola tu na. Chana hi mi 128 hi ve. Ti ga sei tin. Numei jat, khat jat ko, ma ji ahi jong le, chu ga sei dak sei sei na. An ga sei dia. Upa ho, Upa ho mi 25, nupi ho mi 26. Pasal ji nei nailou se mi 36, numei ji nailou se mi 38. Total population abona chun mi 800 ahi. Chule, secretary a kona hoitah record kibol ahin. Tuna lim kilah na mai mai chu pung kah khat ban lut ahi. Mai a phat ban a pat a lim kilah ho na le le ho chu na. Chu pung kah khat ban lut ahi ti. Ya diu. Phat kit phat le sanga phat man thim na dingin. Ya kiti uvin. Chule tuni sunga conduct hina sunga kasei khel bol hi. Pathen hile, chule insung mi hijeh le kabol, toh khel kabol thei aum khah le, Pathen le mipi ho koma ngaidam kathum in, achaina dingin tun aneh taona le phat chaina taona le ni upa, tupa upa pu, ya pu ta le. Phat mantam tah neipeh jeh uvin kakipah e. Phat pha eimusah u, phat chai thei koi uva Pathen thangvahna kapeh e. Ka uniform puma hung ding jeng kahi. Tampi sei talouvin Pathen henga taona namang hite. Eingailu uva hing jing ka houlai u ka Pau theng ka Pathen, Pakai Pathen. Aum talou ka pu ka pau. Na lhachapu Pu Doulen le a inneipi na na phudoh hiche maicham. Tu vaikho nungin atu achate hon Pakai hin chepi peh a tukum aget vei channa te ho. Hiche Zalen muna um Pa Hensat le insung mite hon sum le pai tampi lona hiche kin le dong te ho hin la a. Jan hi nikho hin, tuni nikho hin, ni sung kimanchahna tuni jan phat. Phat nunung pen chan geiya na mapuina jal a phat te ho chai thei neikoi jeh uvin na koma kipa thu seina min theng kan thangvah uvin ahi. Na loupina dinga kabol kaseidoh ho jouse hi maban tenga insunga dinga na phattheibohna thah thah kadonnau hung hitheina phatthei neiboh diuvin nang kataovin ahi. Loupui pen hing jing ka Pa theng, chukit jongle, kum kit teng jongle, hiche leiset damlai sunga hung che jom dinga, insung mite hon lunggel ngaitona nei u, kum kit a la ding te hon nangman athah in, tahsa lhagao a phattheiboh a, hisanga hoijo le phajo loupi jo a na loupina phongdoh kit thei dinga, insung mi tu le cha chuteng le tunia hung kikhom le hung lou ho jouse alen a pat neo pen chan gei na Lhagao Thenga mapui kit a damna phat pha pe din nang kataopeh u ahi. Tuhin ka phat u kachai u tulhon a, hiche insung mite hon ngailut ankong nukhah penpen hi nom ding kahi nauva, ani ho jouse kabonchauva tahsa dinga damna asoh theina ding le kingailutna ankong soh thei dinga phatthei neibohpeh diuvin toh, na panpina ngaicha in na min thangvah pum neihuhhingpu hing jing Pakai Jesu Christa na min thengtah pan hiya katao ahi. Amen. Nangho mama chu. Insung maicham sem ute. Insung maicham sem ute. Bible sim in la sa. Alen aneo hung uvo. Alen aneo hung uvo. Pathen henga tao ute. Pathen henga tao ute. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Insung vangset. Insung vangset. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Chu insung nom ahi. Na lungkham lungdon nau jouse. Na lungkham lungdon nau jouse. Kei asep hauve nati e. Kei asep hauve nati e. I Pakai Pathen in. I Pakai Pathen in. Insung maicham a tao le chun. Insung maicham a tao le chun. Aman na ngaito. Aman na ngaito pi nante. Insung maicham sem ute. Insung maicham sem ute. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa. Alen aneo hung uvo. Alen aneo hung uvo. Pathen henga tao ute. Pathen henga tao ute. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vangset. Te chu insung vangset. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Chu insung nom ahi. Insung nom chu vangam ngai pen. Insung nom chu van gam. Pate dinga lenggam ahi. Pate dinga lenggam. Nute dia loupina. Nute dia loupina. Chate dinga paradise. Chate dinga paradise. Insung maicham a kon ahi. Insung maicham a kon ahi. Insung maicham semte. Insung maicham semte. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa in. Alen aneo hung o. Alen aneo hung o. Pathen henga tao te. Pathen henga tao te. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Insung vangse. Insung vangse. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Insung nom ahi. Insung nom ahi. Insung maicham i sem got te. Insung maicham i sem got te. Asuboi ding lhepna atam. Asuboi ding lhepna atam. Hichu